njang-laangc, yaac oix zuqc juangc jienv daux gaux caux siou jiu tong. Maiv zeiz daaih naaiv a'nziaauc za'gengh fungx nzengc mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo daaih zoux leiz-baaix, tov Ziouv ziux gouv ziangh maengc, aengx tengx mbuo zorqv baengc, tengx dauh dauh tiuv hnyouv nzuonx daaih. Fin-saeng zunc doz jauv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh gengh oix zuqc maiv dungx ngaih. Tin-Hungh oix ceix fuqv mbuo. Mbuo dauh dauh ih hnoi daaih zoux leiz-baaix, mv baac maaih deix maiv hiuv ninh daaih zoux haaix nyungc. La'guaih mingh dangh, lauh deix zungv zuov maiv duqv. Za'gengh oix mbuox mingh zoux leiz-baaix, maiv zeiz mingh nziaaux. Mbuo daaih zoux leiz-baaix, daaih muangx Tin-Hungh nyei waac. Maiv zeiz daaih gorngv waac, mingh nzuonx daaih maiv hiuv haaix nyungc. Bieqc leiz-baaix dorngx, maiv gorngv pa'lic pa'laic, dongh gorngv loz-hnoi gouv laic, naaiv maiv tengx meih haaix nyungc. Mbuo dauh dauh ih hnoi daaih zoux leiz-baaix, mv baac maaih deix maiv hiuv ninh daaih zoux haaix nyungc. La'guaih mingh dangh, lauh deix zungv zuov maiv duqv. Za'gengh oix mbuox mingh zoux leiz-baaix, maiv zeiz mingh nziaaux. Mbuo daaih zoux leiz-baaix, daaih muangx Tin-Hungh nyei waac. Maiv zeiz. Zorqv yie mienh muoz oc, zorqv yie mienh muoz, ih ndorm benx zuqc naaiv leiz-baaix ndorm yiem zuqc mbuo mv bung, mbuo lomh nzoih daaih zoux leiz-baaix yiem naaiv oc. Laengz zingh Ziouv dongh mbuo maaih qangx yiem naaiv. Hnangv nor ndau wuov, laaix yie bun meih gorngv deix waac zipv mienh, heuc mienh daaih caux mbuo zoux leiz-baaix wuov laaix. Laengz zingh oc, gorx-kaeqv aac. Zorqv yie oc, zorqv yie yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz mbuo, a'hneiv zipv mbuo yietc zungv orqc, dauh dauh mienh muoz mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh duqv bieqc naaiv daaih gapv jienv juangc jienv yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih orqc, yiem ih hnoi leiz-baaix hnoi, dongh mbuo benx Ziouv Tin-Hungh liepc daaih nyei hnoi, benx cing-nzengc hnoi, dongh mbuo dingh njiec yiem nyungc-nyungc gong liuz mbuo daaih gapv zunv juangc jienv buoqc zaangc yaac ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi doix zuqc orqc, leiz-baaix hnoi 8 hlaax saeng-8, 2021 orqc, dongh mbuo aengx duqv daaih buangh doic yiem 1 hlaax nyeic jiex daaih, dongh mbuo duqv buangh doic gapv jienv juangc jienv yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih zoux leiz-baaix buoqc zaangc ceng Tin-Hungh. Hnangv dongh mbuo hiuv jienv orqc gorngv, ih zanc yiem norm guoqv weic naaiv norm baengc faanv daaih nor, mbuo maiv haih mingh wuov leiz-baaix dorngh gapv zunv orqc. Hnangv naaic nor mbuo daaih naaiv yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih gapv zunv yiem naaiv juangc jienv buoqc zaangc yaac ceng taaih Ziouv Tin-Hungh orqc. Hnangv naaic nor, laengz zingh mienh muoz oc, mienh muoz, meih mbuo dauh dauh dongh duqv bieqc naaiv daaih ih ndorm orqc, leiz-baaix hnoi, yiem Taiv deic nyei, yiem Laauh deic nyei, yiem Janx-Zei Guoqv nyei orqc, mienh muoz, dongh mbuo duqv bieqc naaiv daaih juangc jienv ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Mienh muoz, se gorngv mbuo nyei jiu-baang doic fai mbuo nyei doic dongh ninh mbuo mv duqv gapv zunv zoux leiz-baaix yiem leiz-baaix dorngh nor, tov fungx bun ninh mbuo, zatv fungx bun ninh mbuo liuz, bun ninh mbuo yaac duqv maaih qangx bieqc daaih caux jienv mbuo buoqc zaangc ceng taaih Ziouv Tin-Hungh yiem ih ndorm orqc. Hnangv naaic nor, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, dongh bun mbuo duqv juangc jienv ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Yaac lengc jeiv gorx-kaeqv ih ndorm, mbuo lengc jeiv haic, lengc jeiv haic, maaih haaix dauh caux mbuo zoux leiz-baaix orqc? Ih ndorm orqc mbuo maaih Baac Fongc fin-saeng orqc, hnamv daaih yiem naaiv Taiv deic mienh nor hiuv deix nyei orqc, weic zuqc Baac Fongc fin-saeng yiem wuov ฝรั่งเศส liuz, ninh duqv daaih naaiv Taiv deic zoux haengh douh, mv baac mv deix caamx orqc, nzuonx ฝรั่งเศส mingh liuz buangh zuqc baengc daaih la'nqaang mv gaengh duqv. Hnangv naaiv nor orqc, mbuo laengz zingh Tin-Hungh ih ndorm mbuo duqv Baac Fongc fin-saeng orqc, duqv bieqc naaiv daaih caux mbuo yiem naaiv juangc jienv buoqc zaangc ceng taaih Ziouv Tin-Hungh yaac lengc jeiv nyei ih hnoi oix zunh doz taan Tin-Hungh nyei waac orn mbuo nyei hnyouv. Hnangv naaiv nor yiem naaiv norm ziangh hoc oc, bun Baac Fongc fin-saeng orqc gorngv deix waac jiu tong mienh muoz oc. Mienh muoz aac, zuangx mienh muoz aac, a'hneiv haic maaih qangx duqv buangh meih mbuo. Mv jiex gorngv nziex mv duqv buatc meih mbuo hmien, mv baac hiuv duqv gorngv meih mbuo maaih yietc zungv maaih sienx fim nyei mienh, yietc zungv hnamv Yesu nyei Iu-Mienh. Za'gengh haiz a'hneiv haic duqv ih ndorm duqv jiez sin daaih yaac duqv caux meih mbuo zoux leiz-baaix juangc jienv baaux nzung, juangc jienv gorngv taux Ziouv Yesu nyei mengh, gorngv taux tin-dorngh nyei jauv, gorngv taux mbuo njoux en nyei jauv. Za'gengh haiz a'hneiv haic weic zuqc naaiv se gauh njien-youh jiex. Yie yiem za'nyei yiem Faac Guoqv, mv baac ih zanc Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx gorngv, mv jiex mbuo yiem taux norm guoqv mbuo se haih maaih qangx jiu tong orqc. Laengz zingh aav dangh mbuo aengx maaih qangx aengx gorngv jienv waac mingh, yaac longc Tin-Hungh nyei waac gorngv jienv mingh oc. Tov Ziouv Yesu ceix fuqv bun yietc zuangx mienh muoz yiem haaix norm guoqv yaac fih hnangv nyei mbuo, bun meih mbuo maaih baengh orn nyei juangc jienv baaux nzung ceng mbuo nyei tin-dorngh Zaangc Diex, dengv Yesu nyei mbuox ceng tin-dorngh Zaangc Diex oc. Aav dangh aengx ganh buangh gorngv jiex orqc. Laengz zingh camv. Laengz zingh oc, laengz zingh Baac Fongc fin-saeng orqc. Yiem wuov Faac Guoqv ih hitv nor nziouv nyei orqc, lungh mv gaengh njang, lungh ndorm biei norm jiex deix orqc, mv nangc taux biaa norm, biei norm jiex deix hnangv. Hnangv nor laengz zingh oc, Baac Fongc fin-saeng orqc, jiez sin nziouv nyei daaih caux mbuo gapv jienv nyei naaiv buoqc zaangc yaac ceng taaih Ziouv Tin-Hungh yaac mbenc jienv Ging-Sou nyei waac daaih orn mbuo hnyouv. Naaiv gengh laengz zingh haic orqc, benx Tin-Hungh nyei fuqv, benx Tin-Hungh nyei en. Mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo gengh haiz hnangv nor oix fu-sux Ziouv Tin-Hungh orqc. Yie mbuo yietc zungv nyei mv gunv dauh dauh fin-saeng orqc, dongh mbuo heuc ninh mbuo duqv daaih maaih buonc mv gunv orqc, ziex dauh fin-saeng dongh cuotv dienx taaih njaaux nyei orqc, fai hnangv Baac Fongc fin-saeng naaiv, mbuo baeqc baeqc heuc ninh mbuo hnangv, ninh mbuo yaac baeqc baeqc bieqc daaih tengx jienv orqc fu-sux Tin-Hungh hnangv oc. Hnangv naaic nor orqc, juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh hnangv. Mv zeiz gorngv, ov, oix zuqc cingv fin-saeng fai liuz fin-saeng oix zuqc haaix nziouv yaac zuqc sin naaiv mv zeiz, mv baac fin-saeng mbuo dauh dauh fin-saeng bieqc naaiv dienx taaih daaih caux mbuo juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh zunh doz orqc. Ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, duqv Tin-Hungh hnamv ninh mbuo, ninh mbuo yaac orqc hnamv mbuo mienh muoz yaac oix juangc jienv taan Ging-Sou nyei waac bun yietc zungv mienh muoz duqv juangc jienv buoqc zaangc yaac ceng taaih Ziouv Tin-Hungh hnangv oc. Nor nor laengz zingh orqc, laengz zingh yietc zungv dauh dauh fin-saeng dongh maaih qangx duqv bieqc naaiv Iu-Mienh dienx taaih daaih juangc jienv orqc, njaaux Ging-Sou yaac zeiz fai zunh doz yaac zeiz orqc. Hnangv nor tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun dauh dauh fin-saeng oc. Mienh muoz aac, hnangv nor laengz zingh orqc, dongh mbuo yietc zungv ih ndorm duqv bieqc naaiv daaih juangc jienv buoqc zaangc yaac ceng taaih Ziouv Tin-Hungh orqc, maaih camv laanh nyei, ih hitv orqc maaih camv laanh nyei yiem naaiv orqc, maaih 102 laanh nyei dorngx duqv bieqc naaiv daaih orqc. Mv gunv yiem naaiv Taiv deic nyei orqc, yiem naaiv Janx-Zei Guoqv nyei orqc, laengz zingh oc. Mv gunv yiem naaiv Laauv Guoqv nyei fai orqc, laengz zingh mbuo dauh dauh mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc, duqv bieqc naaiv daaih juangc jienv buoqc zaangc yaac ceng taaih Ziouv Tin-Hungh orqc. Hnangv naaiv nor yiem norm ziangh hoc yie oix dorh mbuo baaux diuh nzung se deix qiex ndaangc orqc, baaux diuh nzung, baaux diuh nzung orqc. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo duqv buangh doic yiem ih hnoi. Yie diuh nzung mv baac yie duqv mbenc jienv wuov เนื้อเพลง nyei oc, gorqv kaeqv yie wuov mbaih jienv mingh nor. Hnangv nor bun mienh muoz orqc, mbuo juangc jienv orqc baaux deix diuh nzung orqc, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv buangh doic yiem ih hnoi liuz, mbuo seix deix qiex ndaangc yaac baaux naaiv diuh nzung duqv jiu tong buangh deix doic oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo duqv buangh doic yiem ih hnoi orqc. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo buangh doic ih hnoi. Laengz zingh Tin-Hungh dongh bun mbuo lomh nzoih duqv buangh doic. Oix baaux nzung ceng Tin-Hungh hnoi-hnoi, oix doqc Ging-Sou, Ziouv mbuo muonz. zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Bun yie mbuo buangh doic ih hnoi, laengz zingh Tin-Hungh, dongh bun mbuo lomh nzoih duqv buangh doic. Oix baaux nzung, oix baaux nzung ceng Tin-Hungh hnoi-hnoi, oix dongh Ging-Sou caux Ziouv muonz-muonz, oix liepc fingx hnyouv ei Ziouv nyei waac yietc liuz maiv guaax. Yie oix daux gaux longc nzengc lingh wuonh, bun meih caux yie maaih zingh zien hnaangx, bun mbuo haih yangh ei Ziouv nyei nzauh, bun Giduc dorh. Se gorngv maiv maaih qangx, se gorngv maiv maaih qangx, tov Tin-Hungh tipv qangx bun meih. Se gorngv meih buonv hnyouv, tov Ziouv tengx meih. Oix baaux nzung ceng Tin-Hungh hnoi-hnoi, oix dongh Ging-Sou caux Ziouv muonz-muonz, oix liepc fingx hnyouv ei Ziouv nyei waac yietc liuz maiv guaax. Yie oix daux gaux longc nzengc lingh wuonh, bun meih caux yie maaih zingh zien hnaangx, bun mbuo haih yangh ei Ziouv nyei nzauh, bun Tin-Hungh dorh bun mbuo, bun mbuo haih yangh ei Ziouv nyei nzauh, bun Tin-Hungh dorh mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo duqv daaih buangh doic yiem ih hnoi mbuo daaih juangc jienv buoqc zaangc yietc ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Oix baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh, ceng Ziouv Tin-Hungh. Oix doqc Ging-Sou oc, hnoi-hnoi doqc Ging-Sou, ndorm-ndorm muonz-muonz daux gaux lorz Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaic nor laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Mienh muoz haiz hnangv nor qiex longx nyei haav, qiex mbui nyei haav, qiex mbui gaux nyei fai? Qiex mbui gaux mbuo yaac nor tov mbuox deix oc, mbuox deix, mbuo tengx jienv zaux dangh. Gorngv haiz nor yaac tengx jienv mbuox oc, da'naaiv oc, mbuo yietc zungv haih zorc jienv oc, longx jienv mingh oc. Hnangv naaic nor, laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz, dongh mbuo hnangv jiex gorngv nor, dongh mbuo jiu-baang doic dongh ninh mbuo mv gaengh duqv zoux leiz-baaix, mv gaengh duqv bieqc naaiv nor, mbuo fungx bun ninh mbuo oc, fungx bun ninh mbuo yaac bun ninh mbuo duqv juangc jienv caux jienv buoqc zaangc ceng taaih Ziouv Tin-Hungh oc. Weic zuqc hnangv mbuo hiuv duqv gorngv leiz-baaix hnoi oc, mv gunv ih zanc mbuo mv duqv mingh gapv zunv yiem wuov leiz-baaix dorngh weic baengc nyei jauv, mv baac mbuo yiem mbuo nyei biauv, yiem mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz, mbuo horpc zuqc maaih buoqc zaangc yiem mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz doqc Ging-Sou, daux gaux, haih zunh doz mv benx hnyouv oc, juangc jienv baaux diuh baav nzung, liuz juangc jienv koi Ging-Sou daaih doqc, liuz juangc jienv baaux deix nzung daux gaux lorz haaix oc. Hnangv naaic nor, tov mbuo mv duqv mingh leiz-baaix dorngh mv baac mbuo jorm hnyouv nyei oc, mv dungx guangc buoqc zaangc ceng taaih Ziouv Tin-Hungh oc. Gorngv kaav aac, laengz zingh ninh mbuo, ninh mbuo gorngv qiex yaauc nyei nor laah, meih qiex yaauc nyei nqaengc nyei nor, laengz zingh Ziouv. Laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh fiev daaih mbuo oc. Hnangv nor gorngv kaav aac, dangh jiez gorn oix tov gorngv kaav dorh mbuo daux gaux. Jiez gorn liuz lengc jeiv nyei oix gorngv kaav aac, tov gorngv kaav daux gaux weic Lai, dorc Lai oc, dorc Lai Guangv. Yie duqv zipv fienx daaih gorngv oc, dorc Lai ninh mv nangc longx, ninh tauv qiex daaih yiem ndau mba'nziu gorn naaic mun jienv taux jaaiv mingh hnangv jangx maaih ga'naaiv baqv jienv nor oc. Hnoi ndorm duqv zipv deix fienx liuz yaac daux gaux weic dorc Lai nyei liuz, mv baac ndorm duqv jiu tong gorngv dorc Lai gorngv longx faaux deix, mv baac se mun nyei. Hnangv nor nor ih ndorm tov gorngv kaav daux gaux jangx taux ih ndorm mbuo buoqc zaangc nyei, yaac caux jienv lengc jeiv daux gaux weic dorc Lai oc. Hnangv naaic nor tov mienh tengx zorc dorc Lai. Mv zeiz nor dangh วันพฤหัส nor mv duqv daaih zoux zingh ginx. Orn daaih orn mienh hnyouv nor tov gorngv kaav oc, dorh mbuo. Laengz zingh oc. Ndau wuov maaih dauh aengx maaih dauh ndau wuov heuc Zoih nor, ninh yiem Janx-Zei Deic-Bung, ninh gorngv, Fin-saeng aac, mbuo lungh ndorm zoux leiz-baaix nor, tov daux gaux weic deix yie mbuo Janx-Zei mienh oc nor. Ninh gorngv, Zoih hnamv daaih ih zanc ninh duqv caux mbuo yiem naaiv muangx nyei mbe lorqc, ninh duqv caux mbuo yiem naaiv zoux leiz-baaix nyei mbe. Hnangv naaic se laengz zingh oc. Ndau wuov heuc Zoih Youz, heuc Zoih Youz. Hnangv naaiv mbuo lomh nzoih daux gaux oc, mbuo lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec meih Ziouv, dongh meih ganh dorh jienv yie mbuo ih ndorm longc naaiv norm internet nyei qangx zoux leiz-baaix fu-sux ceng meih. Ziouv aac, yie mbuo yietc zungv baeqv lengh laanh mienh yiem naaiv juangc jienv fu-sux Ziouv. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv ceix en ceix fuqv bun ndau wuov yie mbuo zoux nyei zoux leiz-baaix yietc zungv nyei mienh, dongh maiv mbienc naaiv norm qangx mingh wuov leiz-baaix dorngh zoux leiz-baaix ceng meih, mv baac yiem longc naaiv norm qangx, Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih ganh ceix en ceix fuqv bun yie mbuo yietc zungv mienh yietc gapv zunv naaiv zoux leiz-baaix ceng meih naaiv norm ziangh hoc, Ziouv Tin-Hungh aac. Se gorngv maaih haaix dauh maaih haaix nyungc gong fai maaih haaix nyungc huaang nyei baengc fai huaang nyei jauv, se bun ninh mbuo duqv dingh njiec bun naaiv norm hnoi, bun naaiv norm ziangh hoc daaih muangx meih Ziouv nyei waac, zoux leiz-baaix ceng meih, baaux nzung ceng meih, fungc horc hnyouv bun meih zuqc zipv njang-laangc nyungc, Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec meih Ziouv tov juix norm ziangh hoc bun meih, yaac dangh yaac tov meih tengx jienv ndau wuov fin-saeng porv mengh meih Ging-Sou, zunh meih nyei kuv fienx, zunh meih nyei doz bun yie mbuo duqv muangx. Yaac tov meih Ziouv yaac mbenc yie mbuo nyei hnyouv fih hnangv nyei, bun yie mbuo hnyouv benx hnangv ndau, mbenc ziangx dongh bun meih nyim njiec mingh cuotv biangh cuotv biouv, hlo jienv faaux nyungc, Ziouv Tin-Hungh, tov meih tengx yie mbuo. Yaac Ziouv aac, lengc jeiv nyei yie mbuo longc naaiv norm ziangh hoc jangx taux dauh aa lai Guangv Muoc, ih zanc ninh gorngv ninh maaih sin mun, mv laangc longx kouv fai, tov meih Ziouv tengx huo njiec, zorqv meih nyei sung, meih nyei singx buoz, hatc maaz nyei buoz huo njiec ninh nyei sin, tengx ninh zorc, Ziouv Tin-Hungh aac. Mv gorngv bun zorc yiem meih Singx Lingh daaih fai meih nyei qaqv daaih fai, fai zorc yiem ndie fai ndie-sai fai, yaac zungv deix yiem meih Ziouv daaih nyei hnangv, Ziouv Tin-Hungh aac. Meih Ziouv ganh bun ndie-sai, bun mienh maaih cong-mengh lorz duqv ndie, daaih haih zorc duqv baengc, yaac haih maaih cong-mengh haih zaah duqv baengc, haih zorc duqv longx, yaac yiem meih Ziouv daaih nzengc. Yie mbuo Ziouv Tin-Hungh aac, haaix nor haaix bung jauv yaac zeiz nyei, tov meih Ziouv ganh tengx oc. Yaac aengx caux jangx taux wuov dauh Zoih Youz, ninh maaih hnyouv nzauh taux ninh mbuo nyei jiu-baang yiem Janx-Zei deic-bung. Yie mv hiuv duqv gorngv haaix norm jiu-baang, mv baac ninh maaih hnyouv nzauh taux nor, yie mbuo heuc yie mbuo tengx daux gaux weic Ziouv Tin-Hungh, tov meih Ziouv ganh fingx meih nyei jiu-baang, dorh beiv nyei, dorh jienv meih nyei jiu-baang haih hlo haih henv, nzuonx daaih lorz meih, kaux meih Ziouv benx meih Ziouv nyei njang, yiem ninh mbuo nyei laangz, yiem ninh mbuo nyei dorngx. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih tengx ninh mbuo oc. Yaac cingx dingc jienv nyei wuov dauh Zoih Youz, yaac tov meih ceix en ceix fuqv bun ninh, yaac dorh jienv ninh nyei hmuangv doic, dorh jienv ninh nyei maengc gan jienv meih Ziouv mingh. Yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh. Ih ndorm yie mbuo tov juix norm ziangh hoc bun meih Ziouv tengx daaih yie mbuo zoux leiz-baaix yiem naaiv yietc zungv baeqv laanh mienh yiem naaiv. Tov meih Ziouv yaac dorh jienv yie mbuo yietc zungv oc. Yie mbuo dor-ziec, dor-ziec meih. Hnangv nor daux gaux dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh oc. Hnangv mienh muoz mbuo oc, a'hneiv haih duqv juangc jienv buoqc zaangc yaac ceng taaih Ziouv Tin-Hungh yiem norm ziangh hoc oc, mbuo muangx yiemc Ging-Sou ndaangc oc, liuz dangh mbuo juangc jienv baaux nzung ceng taaih Ziouv Tin-Hungh oc. Singx Nzung Sou 117 zaang da'yietv da'nyeic yiemc gorngv, Maanc guoqv mienh aah! Oix zuqc ceng Ziouv. Maanc fingx mienh aah! Oix zuqc ceng ninh. Ziouv ziepc zuoqv nyei hnamv mbuo camv nyei. Ninh yaac ziepc zuoqv taux yietc liuz. Oix zuqc ceng Ziouv. Aengx doqc nzunc oc. Maanc guoqv mienh aah! Oix zuqc ceng Ziouv. Maanc fingx mienh aah! Oix zuqc ceng ninh. Ziouv ziepc zuoqv nyei hnamv mbuo camv nyei. Ninh yaac ziepc zuoqv taux yietc liuz. Oix zuqc ceng Ziouv. Hnangv naaiv nor, mbuo yietc zungv oc, maaih qiex nyei, dongh Tin-Hungh zeix daaih nyei, lengc jeiv nyei mbuo sienx ninh nyei mienh oc, benx ninh naaiv nyouz, benx ninh baeqc fingx, mbuo oix zuqc ceng taaih ninh oc. Hnangv naaiv nor, mienh muoz mbuo juangc jienv oc, yiem mv haih mangc wuov siang-Lomaa nzaangc nor, wuov yiem wuov da'nyeic wuov diuh nzung ndaauv oc, cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc oc, lomh nzoih daaih ceng Tin-Hungh, lungh ndorm nziouv baaux nzung ceng Ziouv, ninh ziouc a'hneiv muangx haiz oc. Cing-nzengc, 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 lomh nzoih daaih ceng Tin-Hungh. Lungh ndorm nziouv baaux nzung ceng Ziouv, ninh ziouc a'hneiv muangx haiz. Ceng ninh, ceng ninh, ceng ninh, maaih eix zeiz caux domh qaqv. Mbuo dauh se Tin-Hungh, Diex, Dorn caux Singx Lingh. Cing-nzengc, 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 mbuo hnamv haic nyei Tin-Hungh. Muonz mbuo nyei ziepc-mingh buangv jiex Tin-Hungh nyei zaux ga'hlen. Yietc zungv fin-mienh gueic jiex baaix Tin-Hungh yaac ceng ninh. Loz-hnoi taux ih zanc, yietc liuz maiv goiv yienc. Cing-nzengc, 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 maiv gunv maaih zuiz torngv njiec, zuiz-mienh mangc yaac mangc maiv buatc Tin-Hungh nyei domh njang-laangc. Kungx ninh ganh hnangv cing-nzengc, maiv maaih haaix dauh hnangv ninh, maiv jaax yaac hnamv mienh, zungv dunh yunh nzoih nzengc. Cing-nzengc, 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 lomh nzoih daaih ceng Tin-Hungh, yiem lungh yiem ndau yiem gu'nyuoz nyungc-nyungc ga'naaiv ceng ninh. Ceng ninh, ceng ninh, ceng ninh, maaih en ceix caux domh njoux, buoqv dauh se Tin-Hungh, Diex, Dorn caux Singx Lingh. Ceng ninh, ceng ninh, ceng ninh orqc, mbuo hnamv haic nyei Tin-Hungh, wuonx mbuo nyei jiem-ningv guangc njiec Tin-Hungh nyei zaux ga'hlen. Yietc zungv fin-mienh gueic njiec baaix Tin-Hungh yaac ceng ninh, loz-hnoi taux ih zanc yietc liuz maiv goiv yienc. Mbuo juangc jienv, mbuo zaangc yaac ceng taaih mbuo nyei naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh, cing-nzengc haic nyei dauh Ziouv Tin-Hungh, zeix lungh zeix ndau yaac zeix maanc muotc nyei dauh Ziouv Tin-Hungh, hnamv haic mbuo wuov dauh Ziouv Tin-Hungh orqc. Mv gunv hiuv duqv gorngv yiem naaiv deix caamx yiem ih jaax hnoi nyei lungh ndiev orqc, gengh maaih ziex nyungc nyei jauv cuotv daaih orqc. Mv gunv buatc mbuo buatc taux lungh ndiev orqc, duih mbiungc nyei jauv, duih mbiungc nyei ziangh hoc orqc, yiem ziex norm guoqv, yiem Europe wuov bung yaac maaih wuom yiem orqc, maaih yiem wuov Zong Guoqv Janx-Kaeqv bung orqc, duih mbiungc wuom hlo yaac yiem, wuom yiem orqc, maaih ziex norm dorngx yaac maaih douz zieqc, maaih ziex nyungc nyei sic cuotv daaih. Yaac lengc jeiv nyei yiem naaiv deix caamx yiem ih jaax hnoi orqc, 2019 dueiv taux 2021, COVID baengc bieqc daaih orqc, faanv gormx naaiv lungh ndiev orqc, bun mienh butv naaiv norm baengc yaac maaih daic camv nyei orqc. Hnangv naaic nor yaac zoux bun mienh gamh nziex ndortv hnyouv nyei. Mv baac mienh muoz aac, bun mbuo kaux wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh, sienx kaux Ziouv Tin-Hungh orqc. Hnangv naaic nor bun bungx dingc hnyouv gan longx Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaic nor mbuo aengx juangc jienv orqc, baaux diuh nzung, Tov ceix lungh zaangc nyei fuqv njiec daaih orqc, yiem da'feix nzung ndaauv wuov oc. Tov ceix lungh zaangc nyei fuqv njiec daaih dapv buangv nzengc yie mbuo nyei hnyouv. Nyungc-nyungc maaih, nyungc-nyungc yie maaih jienv nyei ga'naaiv yietc zungv se Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Zeiz nyei orqc, mbuo duqv zipv nyei nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen lungh ndiev, Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo orqc. Dongh mbuo cuotv seix daaih nyei ziangh hoc mbuo ziangh sin cin liv nyei daaih, mv baac dongh mbuo cuotv seix daaih naaiv, yiem naaiv baamh gen mbuo duqv ziex nyungc nyei fuqv, bun mbuo mv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv. Tov ceix lungh zaangc nyei fuqv njiec daaih orqc. Tov ceix lungh zaangc nyei fuqv njiec daaih, dapv buangv nzengc yie mbuo nyei hnyouv. Nyungc-nyungc yie maaih jienv nyei ga'naaiv, yietc zungv Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Dorh ziex Ziouv Yesu nyei en ceix, yie longc hnyouv baaux nzung ceng Ziouv. Yie zoux wuonx yiem la'bieiv gu'nguaaic, dongh zien oix nyei Ziouv Yesu. Yiem loz-hnoi Ziouv tengx taux ih zanc, meih nyei en fih hnangv jiex yie. Tov Ziouv zanc-zanc korv-lienh yie oc, yiem maanc sic tengx yie taux daauh. Yie yangh dorngx Saadaan nyei jauv mingh, Ziouv Yesu daaih lorz njoux yie. Tin-Hungh dongh hnamv mienh nyei gorn-nyuonh, liouh ninh nziaamv daaih weic njoux yie. Yie qiemx Yesu nyei en ceix zaeqv, weic zuqc ninh siev maengc njoux yie. Tov Ziouv nyei zien doz-leiz bieqc daaih, gengh ziangh jienv yiem yie nyei hnyouv. Ziouv zanc-zanc laengz ceix en bun yie, yie yaac gengh maaih longx naaiv en. Yangh naaiv jiex tov bungx yie nyei sin, zueih Ziouv nyei za'eix longc yie. Singx Diex, Singx Dorn yaac caux Singx Lingh, ziouc zoux biei dorh zuangx sai-gorx. Se gorngv Yesu maiv daaih lorz yie, yie zuqc biopv yiem hmuangx gu'nyuoz. Zoux korv-lienh yie, zoux korv-lienh yie, Yesu maiv hatc maiv tengx duqv. Zoux korv-lienh yie, zoux korv-lienh yie, yie sienx Yesu haih njoux yie. Yiem loz-hnoi Ziouv tengx taux ih zanc meih nyei en fih hnangv nzie yie. Tov Ziouv zanc-zanc korv-lienh yie oc. Yiem maanc sic tengx yie taux daauh. Yie yangh dorngc Saadaan nyei jauv mingh, Ziouv Yesu daaih lorz njoux yie. Tin-Hungh dongh hnamv mienh nyei gorn-nyuonh liouc ninh nziaamv daaih weic njoux yie. Laengz zingh Tin-Hungh orqc, mienh muoz. Mienh muoz gorx-youz dorh muoz mbuo hnangv haaix nor mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en, mbuo mborqv deix nzaangc daaih oc, mborqv deix nzaangc daaih laengz zingh Tin-Hungh fai duqv buatc taux Tin-Hungh nyei fuqv, duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv, duqv zipv Tin-Hungh nyei en hnangv haaix nor, duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv, duqv zipv Tin-Hungh nyei en nor, mborqv deix njiec naaiv daaih bun mbuo duqv buatc, duqv hiuv, duqv laengz zingh caux jienv laengz zingh orqc, Ziouv Tin-Hungh orqc. Hnangv naaiv nor mbuo zatv deix hnyouv, zatv deix mba'nziu, zatv deix mbu'ndongx nyei laengz zingh Tin-Hungh oc, mienh muoz. Orqc, mbuo oix ceng taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Zatv camv deix bun Tin-Hungh orqc. Ih hnoi nor mbuo zuqc zatv taux 100 norm, 1000 norm, 10000 norm bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh orqc, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei mbu'ndongx nyei, mbuo nyei mba'nziu, mbuo fungx bun Ziouv Tin-Hungh hnangv. Aamen nyei fai oc? Laah, se gorngv maaih haaix dauh maaih haaix nyungc dor-ziec Tin-Hungh nor, mv baac mborqv njiec naaiv duqv nyei orqc. Dangh mbuo mangc gaax maaih qangx mbuo buatc nor mbuo doqc daaih naaiv bun mienh dauh dauh duqv hiuv. Zien-zien nor ninh mbuo mborqv njiec naaiv nor yietc zungv daaih buatc lorqc. Hnangv gorngv meih taux leiz-baaix hnoi naaiv maaih haaix nyungc oix dor-ziec Tin-Hungh nor, gunv bienh mborqv njiec naaiv oc. Hnangv nor maaih hnyouv laengz zingh fai oix ceng Tin-Hungh nor, mborqv deix daaih njiec daaih an jienv oc. Orqc, hnangv naaiv nor, naaiv dauh Chun Fai Kitv ninh gorngv, O, laengz zingh Tin-Hungh, aamen nor orqc. Hnangv naaiv nor, naaiv dauh Luangh Tan Tan ninh gorngv, Laengz zingh fin-saeng mbuo duqv juangc jienv buoqc zaangc orqc. Yie duqv baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh orqc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nor orqc. Naaiv deix duqv daaih fiev deix orqc. Hnangv naaiv nor, laengz zingh Tin-Hungh orqc. Mienh muoz, meih mbuo maaih hnyouv oix laengz zingh Tin-Hungh fai laengz jeiv nyei maaih hnyouv oix ceng taaih Ziouv Tin-Hungh, mborqv deix njiec naaiv daaih orqc. Mborqv an jienv naaiv oc. Liuz dangh mbuo maaih qangx yie mbuo doqc deix orqc, caux jienv laengz zingh Tin-Hungh, caux jienv mbuo yietc zungv juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor, mienh muoz, jangx taux mbuo nyei mienh muoz dongh ninh mbuo mv gaengh duqv zoux leiz-baaix nor, gunv fungx bun ninh mbuo oc. Fungx bun ninh mbuo duqv caux jienv bieqc daaih juangc jienv buoqc zaangc yaac ceng taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh orqc. Gorngv kaav hnangv nor, yiem norm ziangh hoc yie maaih diuh lengc jeiv nzung oix baaux orqc. Hnangv naaiv nor, lengc jeiv nyei bun mbuo jangx taux Tin-Hungh orqc, bun mbuo gunv bungx hnyouv Ziouv nyei fuqv orqc. Mv gunv ih jaax hnoi yiem naaiv lungh ndiev orqc, maaih hnyouv sic cuotv daaih fai orqc, mv baac mbuo gunv bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv oc. Naaiv diuh nzung lengc jeiv nyei orqc, wuov eix leiz waac longx haic orqc. Naaiv laengz zingh wuov naaic kon fin-saeng faan daaih nyei nzung orqc. Hnangv naaiv nor, yie zorqv ninh nyei nzung orqc daaih baaux oc. Ninh nzung gorngv bungx hnyouv Ziouv nyei fuqv nor, tov meih tengx doqc diqv dien mangc gaax oc. Ninh nzung nyei eix leiz gorngv hnyouv gaax doqc donx donx nor. Ziouv Tin-Hungh maiv ding liouh ziepc zuoqv hnamv mienh. Ziouv buangv nzengc korv-lienh mienh nyei hnyouv. Ndorm-ndorm orn yie hnyouv hnangv lungh ndorm nyei nyutc. Tin-Hungh buangv nzengc baengh fim nyei hnyouv. Ceix fuqv njiec bun bungx hnyouv Ziouv nyei zuangx mienh, hnangv yiem ndopv-hlen wuov zungh domh ndiangx, maiv zuqc nzauh haaix nyungc, yaac maiv zuqc gamh nziex. Zanc-zanc nqoi biangh ziangh biouv nzueic haic, maiv nzauh huaang, weic zuqc Ziouv se mbuo nyei torngv-baaih. Buangh zeqc naanc njoux Ziouv yaac tengx. Ziouv zanc-zanc dorh mbuo, baav mbuo nyei zaux-mbiec, sung buoz njiec ken yie, tengx yie. Ziouv Tin-Hungh maiv dingh liouh ziepc zuoqv hnamv mienh. Ziouv buangv korv-lienh mienh nyei hnyouv. Ndorm-ndorm orn yie hnyouv, hnangv duqv ndorm nyei nyuoqc. Tin-Hungh buangh nzengc baengh fingx nyei hnyouv, ceix fuqv jiex bun bungx hnyouv Ziouv nyei zuangx mienh, hnangv yiem ndo-hlen wuov zingh domh ndiangx. Maiv zuqc caux haaix nyungc, yaac maiv zuqc gamh nziex, zanc-zanc nqoi biangh nziouv biouv zueih haic. Maiv nzauh hmuangx weic Ziouv se mbuo nyei dorngx baaix, buangh zeqc naanc ziouc Ziouv yaac tengx. Ziouv zanc-zanc dorh mbuo, baav mbuo nyei nzauh-ndiev, zunc mbuo njiec tengx yie, tengx yie. Mienh muoz aac, bun mbuo gunv bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv oc. Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv za'gengh longx haic weic mbuo dauh dauh oc. Ziouv Tin-Hungh maaih dingc liouc ziepc zuoqv hnangv mienh, ziouc buangh nzengc korv-lienh mienh nyei hnyouv. Ndorm-ndorm orn yie hnyouv, hnangv duqv ndorm nyei nyuoqc. Tin-Hungh buangh nzengc baengh fingx nyei hnyouv, ceix fuqv jiex bun bungx hnyouv Ziouv nyei zuangx mienh, hnangv yiem ndo-hlen wuov zungh domh ndiangx. Maiv zuqc nzauh haaix nyungc, yaac maiv zuqc gamh nziex, zanc-zanc nqoi biangh ziangh biouv zueih haic. Maiv nzauh hmuangx weic Ziouv se mbuo nyei dorngx baaix, buangh zeqc naanc ziouc Ziouv yaac tengx. Ziouv zanc-zanc dorh mbuo, baav mbuo nyei nzauh-ndiev, zunc mbuo njiec tengx yie, tengx yie. Maiv nzauh hmuangx weic Ziouv se mbuo nyei dorngx baaix, buangh zeqc naanc ziouc Ziouv yaac tengx. Ziouv zanc-zanc dorh mbuo, baav mbuo nyei nzauh-ndiev, zunc mbuo njiec tengx yie, tengx yie. Ziouv zanc-zanc, Ziouv zanc-zanc dorh mbuo, baav mbuo nyei nzauh-ndiev, zunc mbuo njiec tengx yie, tengx yie. Ceix fuqv njiec bun bungx hnyouv Ziouv nyei zuangx mienh, hnangv yiem ndo-hlen wuov zungh domh ndiangx, maiv zuqc nzauh haaix nyungc, yaac maiv zuqc gamh nziex, zanc-zanc nqoi biangh ziangh biouv nzueic haic. Maiv nzauh huaang weic Ziouv se mbuo nyei torngv-baaih. Buangh zeqc naanc, Njoux Ziouv yaac tengx. Ziouv zanc-zanc dorh mbuo, baav mbuo nyei zaux-mbiec, sung mbuo njiec tengx yie, tengx yie caux meih. Mienh muoz, aamen nyei fai? Bun mbuo gunv bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv oc. Yiem naaiv baamh gen oc, mv gunv mbuo buangh jiex nyungc, jiex dauh nziex maaih lamh mun fai, butv baengc fai, buangh zuqc zeqc naanc fai, hmuangv doic nyei jauv fai, ziex nyungc nyei kouv naanc dongh yie mbuo mv hiuv, mv baac Ziouv Tin-Hungh hiuv nyei oc. Ziouv Tin-Hungh caux meih dongh yiem, Ziouv Tin-Hungh oix goux beu dorh jienv. Mbuo gunv bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv oc. Gunv bungx hnyouv Ziouv nyei fuqv. Mienh muoz, mbuo duqv buatc haaix nyungc Tin-Hungh nyei fuqv bun mbuo fiev deix oc, fiev deix daaih njiec daaih orqc, caux jienv yiem naaiv laengz zingh orqc Ziouv Tin-Hungh orqc, fai maaih hnyungv orqc. Ok aqv, buatc maaih deix haaix dauh fiev deix hnyungv daaih laengz zingh Tin-Hungh nyei fai? Maaih camv dauh nyei oc laah, maaih camv dauh ninh mbuo fiev daaih ceng Tin-Hungh orqc, dor-ziec Tin-Hungh, ninh maaih camv dauh nyei. Se laengz zingh camv oc, maaih ziex dauh fiev daaih doqc mv nzengc lorqc, camv nyei. Buatc ninh mbuo za'gengh gorngv a'hneiv haic duqv caux mbuo baaux nzung ceng Ziouv yiem naaiv dienx taaih oc. Yie naaiv zoux leiz-baaix se laengz zingh oc, laengz zingh ziex ziex dauh. Janx mienh gorngv liuz ninh mbuo za'gengh buatc ninh mbuo maaih mborqv nzaangc daaih camv nyei, laengz zingh oc. Oc, laengz zingh mienh muoz oc, duqv mborqv deix nzaangc daaih. Gorqv-kaeqv yiem naaiv dauh ninh gorngv Wienc Naanc Tien nor oc. Wienc Naanc Tien ninh gorngv, Tin-Hungh nyei en yie liemh hnamv maiv zaaic, yie zungv hnamv maiv taux oc. Mv baac Tin-Hungh ziang naaic baeqc baeqc ceix camv nyungc bun yie. Mbuo nyei Tin-Hungh gengh ziangh jienv nyei Tin-Hungh oc. Mbuo nyei Tin-Hungh, Tin-Hungh gengh ziangh jienv nyei, mienh muoz doic aac. Hnangv naaiv nor, naaiv dauh Wienc Naanc Tien, laengz zingh oc. Naaiv dauh gorx gorngv, gorx fai youz mbenc gorngv, mbuo nyei Tin-Hungh gengh ziangh jienv nyei. Zien fai? Mienh muoz aac, zien nyei oc. Mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh ziangh jienv nyei, dongh Tin-Hungh ganh ceix bun nyei fuqv jiex nzunc dongh mbuo zungv hnamv maiv zaaic, mv baac Tin-Hungh ganh ceix bun mbuo. Liuz naaiv dauh ninh gorngv, Tien Yienh Naix fai oc, ninh gorngv, laengz zingh Tin-Hungh oc, duqv muangx oc, wuov naaiv diuh nzung nyei oc, wuov lengc jeiv nyei nzung oc, eix leiz za'gengh longx haic oc. Laengz zingh nor ninh gorngv, laengz zingh yietc zungv fin-saeng mbuo oc. Naaiv dauh Huang Lienh ninh gorngv, laengz zingh Ziouv yaac laengz zingh fin-saeng maaih hnyouv zoux Ziouv nyei gong oc. Tov Ziouv ceix fuqv oc. Naaiv dauh gengh laengz zingh oc. Aengx caux jienv naaiv dauh gorngv, laengz zingh Tin-Hungh gengh tengx jienv mbuo oc. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo oc. Se fin gorx yaac yiem naaiv ninh gorngv, laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor, mienh muoz, laengz zingh meih mbuo oc, duqv buatc Tin-Hungh nyei en haaix nyungc nor gunv fiev daaih oc. Liuz caux jienv naaiv Loz Ziou ninh gorngv oc, tov laengz zingh Tin-Hungh oc. Duqv caux jienv bieqc daaih juangc jienv buoqc zaangc yaac ceng taaih Ziouv Tin-Hungh longx hnyouv haic nor oc. Hnangv naaiv nor mbuo laengz zingh oc mienh muoz, dongh meih mbuo duqv fiev nzaangc daaih oc, fiev daaih laengz zingh Tin-Hungh caux jienv Saan oc, Saan yiem, Saan yaac duqv fiev daaih ninh gorngv laengz zingh Tin-Hungh oc, longc goux longc mbuo dauh dauh oc. Saan yiem jiex สันติภาพ oc. Hnangv naaiv nor, dongh mienh muoz mbuo, Tin-Hungh ndongc naaic longx oc, Tin-Hungh ndongc naaic dorh jienv mbuo, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo nor bun mbuo gunv gan longx Ziouv Tin-Hungh oc, bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo aengx juangc jienv oc, juangc jienv buoqc zaangc ceng taaih Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo Janx-Taiv mienh aac, gorngv taux meih mbuo oix koi nzung nor, 94 oc, 94 Taiv mienh oc, Taiv deic caux Laauv deic nor gorngv oix koi nzung nor, 94 oc, 94 nzung ndaauv oc, 94 nzung ndaauv. Gorngv, Ziouv aac, yie oix meih zoux yie nyei hungh, hnoi-hnoi gunv yie nyei sic. Yie ganh nyei maengc yie fungx bun meih, ceng maaih njang-laangc nyei Ziouv oc. Hnangv nor mbuo aengx juangc jienv buoqc zaangc yaac ceng taaih Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, yie oix meih zoux yie hungh, hnoi-hnoi gunv yie nyei sic. Yie ganh nyei maengc yie fungx bun meih, ceng maaih njang-laangc nyei Ziouv, bun yie maiv haih la'kuqv meih daaih. Yiem ziepc nzaangc jaax siouv kouv naanc haic, zanc-zanc jangx zuqc Ziouv meih hnangv naaiv, siouc maanc mienh nyei zuiz daic. Yie oix cuotv mingh mangc meih nyei zoux, meih buoqc hnoi bueix nyei dorngx. Nzauh haic nyei gorx-youz biopv liuz meih, fin-mienh ziouc daaih mangc zoux, bun yie maiv haih la'kuqv meih daaih. Yiem ziepc nzaangc jaax siouv kouv naanc haic, zanc Zanc-zanc qiemx zuqc Ziouv meih hnangv naaiv, siou maanc mienh nyei zuiz daic. Hnangv naaiv dauh Maa^li^yaa dorh ninh jaaix haic nyei diev taux zoux. Yie oix fungx yie nyei hnyouv bun meih, yie liuz bun meih zoux Ziouv, bun yie maiv haih la'kuqv meih daaih. Yiem ziepc nzaangc jaax siou kouv naanc haic, zanc-zanc qiemx zuqc Ziouv meih hnangv naaiv, siou maanc mienh nyei zuiz daic. Bun yie hnoi-hnoi ndaangc ziepc nzaangc jaax, gan jienv meih yie nyei Ziouv, bun yie nyei loz-mienh zien-zien daaih, bun Ziouv yiem hnyouv ziangh jienv. Bun yie maiv haih la'kuqv meih daaih, yiem ziepc nzaangc jaax siou kouv naanc haic, zanc-zanc qiemx zuqc Ziouv meih hnangv naaiv, siou maanc mienh nyei zuiz daic. Mienh muoz, mbuo bun Ziouv Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv oc, liuz bun mbuo maiv dungx la'kuqv Ziouv Tin-Hungh nyei en za'gengh longx haic. Bun yie maiv haih la'kuqv meih daic yiem ziepc nzaangc jaax siou kouv naanc haic. Zanc-zanc jangx zuqc Ziouv meih hnangv naaiv siou maanc mienh nyei zuiz daic. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, Tin-Hungh siou mbuo nyei maanc mienh nyei zuiz daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Hnangv naaiv nor mienh muoz, bun mbuo bungx dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu mingh oc. Ziouv Yesu aac, Ziouv Yesu Giduc oc, yie oix gan jienv meih mingh oc. 110 nzung ndaauv oc mienh muoz. Oc, 110 nzung ndaauv yiem Taiv deic fai Laauv deic nyei wuov deix mienh muoz oc. Hnangv naaiv nor yiem dongh haih mangc siang-Lomaa nzaangc wuov deix nor, mbuo maaih nzaangc ziux jienv cuotv nyei oc. Hnangv naaiv nor oc, hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv oc. Ziouv Yesu Giduc dorh jienv yie, bun yie gan Ziouv Yesu nyei kuv jauv mingh oc. Hnangv naaiv nor, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Giduc dorh yie, Giduc dorh yie. Mbuo juangc jienv ceng taaih Ziouv Tin-Hungh diuh nzung ziangx liuz oc, mbuo bun ziangh hoc fin-saeng taan Ging-Sou nyei waac zunh doz bun mbuo muangx oc. Hnangv naaiv nor mbuo juangc jienv ceng taaih Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv Yesu Giduc dorh jienv yie, bun yie gan Ziouv nyei kuv jauv mingh. Yie yiem haaix ndau fai zoux haaix nyungc, Ziouv nyei buoz daaih ken jienv yie mingh. Giduc dorh yie, Giduc dorh yie, Ziouv nyei buoz daaih ken jienv yie mingh. A'hneiv gan zien orn-lorqc jauv mingh, Ziouv sung ninh nyei buoz daaih ken yie. Maiv deix ziangh hoc buangh zuqc kouv naanc, maiv deix buangh zuqc youz nzauh gamh nziex, maiv deix buangh zuqc njien-youh orn-lorqc, Ziouv sung ninh nyei buoz daaih ken yie. Giduc dorh yie, Giduc dorh yie, Ziouv nyei buoz daaih ken jienv yie mingh. A'hneiv gan zien orn-lorqc jauv mingh, Ziouv sung ninh nyei buoz daaih ken yie. Yie tov Tin-Hungh Taux jauv yie mingh, maiv gunv yie yiem haaix norm deic-bung, buangh longx fai siouc, yie zungv maiv gunv, weic zuqc Tin-Hungh zanc-zanc goux yie. Yie duqv dorh yie, Giduc dorh yie, Ziouv nyei buoz daaih ken jienv yie mingh. A'hneiv gan jienv orn-lorqc jauv mingh, Ziouv sung ninh nyei buoz daaih ken yie. Yie zoux ziangh gong leiz naaiv baamh gen, hnyouv Ziouv leiz ndutv youc nzauh guonv kouv. Weic zuqc duqv mingh taux tin-dorngh wuov, yietc liuz caux Ziouv Giduc, Giduc dorh yie. Giduc dorh yie, Giduc dorh yie, Ziouv nyei buoz daaih ken jienv yie mingh. A'hneiv gan jienv orn-lorqc jauv mingh, Ziouv sung ninh nyei buoz daaih ken yie. Giduc dorh yie, Giduc dorh yie, Ziouv nyei buoz daaih ken jienv yie mingh. A'hneiv gan jienv orn-lorqc jauv mingh, Ziouv sung ninh nyei buoz daaih ken yie. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh orqc, Tin-Hungh hnamv haic mbuo, ninh sung ninh buoz ken mbuo yiem hmuangx bieqc taux njang, yiem zuiz bieqc taux Tin-Hungh nyei njoux en orqc, yiem mienv nyei buoz-ndiev duqv bieqc taux benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei en za'gengh longx haic weic mbuo orqc. Hnangv naaic nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Nor ih ndorm mbuo duqv longc nzung ceng taaih Ziouv Tin-Hungh orqc. Liuz naaiv norm ziangh hoc mbuo bun orqc baac fongc fin-saeng orqc aengx longc Ging-Sou nyei waac orqc, zunh doz Ging-Sou nyei waac daaih orn bun hnyouv. Hnangv naaic nor bun naaiv norm ziangh hoc, jiu naaiv norm ziangh hoc bun baac fongc fin-saeng oc. Laengz zingh camv, Lai Jiem fin-saeng aac. A'hneiv haic duqv daaih caux meih mbuo zoux leiz-baaix. Nqa'haav a'jang mienh muoz fiev daaih gorngv orqc, hnamv mv tong. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh nyei hnyouv jangv haic. Tin-Hungh nyei hnyouv maiv hepc. Hnangv mbuo baamh mienh nyei hnyouv nor se mbuo ganh yiem maiv gaux aqv orqc. Mbuo mv qiemx zuqc mienh muoz, mbuo mv qiemx zuqc lorz mienh muoz yiem fatv yiem go, mbuo yaac mv qiemx zuqc. Mv baac naaiv se Tin-Hungh nyei hnyouv, Tin-Hungh jangv daaih. Zeiz nyei, yie yiem naaiv Faac Guoqv orqc, Faa^lang^se Deic-Bung, ih ndorm yie ganh nduqc laanh hnangv, weic zuqc yietc biauv mienh ninh mbuo mv ndau ninh mbuo bueix, ninh mbuo se bueix njormh jienv nyei. Naaiv, yie nyei hnyouv nor, yie oix caux meih mbuo zueiz nitv fatv meih mbuo lorqc. Gengh souv nitv fatv meih mbuo, zueiz nitv fatv meih mbuo, caux meih mbuo gorngv waac, caux meih mbuo nanv buoz, zoux baac leiz-baaix aengx caux meih mbuo juangc jienv nyanc hnaangx. Naaiv se yie nyei hnyouv gauh oix deix hnangv nor. Mv baac se mv benx haaix nyungc, mbuo manc-manc Ging-Sou gorngv, manc-manc Tin-Hungh oix mbenc donx domh hnaangx, zoux domh yinh daaih, mbuo maiv zeiz gorngv kungx mbuo ganh yiem naaiv baamh gen mienh zueiz jienv nyanc hnangv, mv baac mbuo se yiem Tin-Hungh nza'hmien nyanc. Naaiv hnoi mbuo za'gengh gauh njien-youh jiex, mienh muoz. Yie hnamv daaih longx haic. Maaih hnoi mbuo mv jiex naaiv baamh gen mbuo mv maaih ziangh hoc juangc jienv, mv baac yiem, mv baac Tin-Hungh oix bun ziangh hoc mbuo yiem yietc liuz yietc seix yiem ninh nza'hmien juangc jienv yiem. Ih ndorm yie oix caux jienv meih mbuo mangc yiemc Ging-Sou. Maaih, mbuo doqc mv nzengc, yie oix caux meih mbuo mingh mangc yiem Lugaa, mienh muoz aac, yiem Taiv Dengc fai yiem Laauh Guoqv mv fai yiem ndo wuov Vietnam Guoqv orqc, mv fai yiem Meiv Guoqv haaix ndau yaac da'faanh meih mbuo yangh maah. Yie gorngv ih hnoi mbuo oix mangc deix yiem Lugaa Sou da'10 zaang. Yiem, yie oix doqc i buo yiemc hnangv, yiem 17 wuov yiemc mingh taux 22 wuov yiemc. Mv baac oix doqc, yie se gorngv deix gorngv weic zuqc yie doqc yietc nqanx hnangv orqc, yie doqc mv nzengc. Zien-zien nor, ninh nyei gorn yiem mbuo zuqc yiem da'yietv yiemc doqc mingh, weic zuqc da'yietv yiemc wuov Ziouv Yesu fungx naaiv deix 70 laanh haengh douh cuotv mingh zunh doz oc. Ziouv Yesu gorngv camv nyungc nyei, heuc ninh mbuo mingh, heuc ninh mbuo mv zuqc dorh jiem, mv zuqc dorh nyaanh, yaac mv zuqc dorh camv yiemc lui-houx. Mingh se haaix dauh zipv mbuo, meih mbuo bieqc wuov aeqv, bun ninh, Ziouv Tin-Hungh nyei baengh orn ninh mbuo. Haaix buonc mienh mv zipv se mv benx haaix nyungc oc. Mbuo yaac mv maaih dorngx nouz ninh mbuo. Mv baac haaix norm laangz mv zipv mbuo, ninh gorngv mbuo mv duqv maaih sic caux norm laangz. Mbuo cuotv zungv oix zuqc zorqv nie-mbung, dongh nitv mbuo nyei heh nie-mbung mbuo daaih porv porv, daaih mborqv mborqv bun mienh mbung ndortv se weic zuqc mbuo mv maaih sic caux ninh mbuo. Liuz ninh mbuo mingh, ninh mbuo cuotv mingh zunh doz, gorngv taux Tin-Hungh nyei njoux en, gorngv Tin-Hungh nyei njoux en taux fatv aqv. Liuz ninh mbuo aengx nzuonx daaih se yiem 17 wuov yiemc ninh Ging-Sou nyei waac hnangv naaiv nor gorngv. Wuov deix 72 dauh haengh douh a'hneiv nyei nzuonx daaih mbuox Yesu, Ziouv aac, yie mbuo longc meih nyei mbuox hatc mienv, mienv yaac muangx yie mbuo. Yesu mbuox ninh mbuo, Yie buatc Saadaan yiem tin-dorngh ndortv njiec hnangv mba'linc nor. Mangc maah! Yie bun meih mbuo maaih hatc maaz caaiv duqv naang, caaiv duqv ziepc ndaangc ziepc nyeic ndaangh, yaac hingh jiex wuov dauh win-wangv nyei yietc zungv qaqv. Yaac maiv maaih haaix nyungc hoic meih mbuo. Mv baac maiv dungx a'hneiv mienv muangx meih mbuo nyei waac. Oix zuqc a'hneiv meih mbuo nyei mbuox duqv fiev jienv yiem tin-dorngh. Yie oix tov meih mbuo caux jienv yie daux gaux ndaangc oc. Tov Tin-Hungh nyei en yienx jauv mbuo, bun mbuo haih muangx duqv bieqc hnyouv ninh nyei kuv fienx. Ziouv Yesu aac, yie mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu, yie mbuo nyei tin-dorngh Zaangc Diex, ih ndorm yie mbuo duqv gapv zunv weic Ziouv nyei mengh, weic Ziouv nyei njoux en, weic Ziouv hnamv yie mbuo, weic Ziouv dorh yie mbuo daaih benx yietc buonc mienh. Maiv gunv gorngv yie mbuo maiv zeiz wuov fingx mienh, yie mbuo maiv zeiz juangc norm guoqv yiem, maiv gunv gorngv yie mbuo maiv hiuv duqv, mv baac yie mbuo nyei hnyouv hiuv duqv Ziouv Yesu. Yie mbuo maaih sienx fim yiem yie mbuo nyei Tin-Hungh, zeix lungh zeix ndau wuov weic Tin-Hungh. Yie mbuo sienx weic zuqc yie mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu yiem tin-dorngh njiec daaih, daic yiem ziepc nzaangc jaax weic njoux yie mbuo. Weic hnangv naaiv Ziouv gapv yie mbuo ih ndorm daaih bun yie mbuo ceng Ziouv nyei mengh. Yie mbuo naaiv norm ziangh hoc oix muangx Ziouv nyei kuv doz-leiz, oix muangx Ziouv nyei kuv fienx. Tov Ziouv Yesu aac, tov Ziouv nyei Singx Lingh, cing-nzengc Singx Lingh daaih yienx jauv yie mbuo oc. Koi yie mbuo nyei hnyouv gaengh, koi yie mbuo nyei m'zing, koi yie mbuo nyei normh, koi yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo maiv zeiz kungx oix benx oix muangx Ziouv nyei kuv doz-leiz nyei mienh hnangv, mv baac oix bun yie mbuo haih dorh daaih longc duqv, zipv dorh daaih benx yie mbuo nyei maengc nyei naaiv baamh gen dorh yie mbuo, yienx jauv yie mbuo, bun yie mbuo hnoi-hnoi haih puix duqv Ziouv nyei mengh, puix duqv yie mbuo tin-dorngh Zaangc Diex. Dengv Yesu nyei mbuox tengx lungh Zaangc Diex tov. Aamen. Yie mv hiuv duqv gorngv meih mbuo mienh muoz, yiem yie zimh deix, yie hnoi-hnoi zimh deix fienx yiem Taiv deic orqc, mv baac yiem Laauh Guoqv, yiem Vietnam Guoqv, yie se mv hiuv duqv mienh muoz nyei fienx. Yie mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ceix fuqv ndongc haaix camv bun meih mbuo. Yie mv hiuv duqv gorngv meih mbuo nyei zeqc naanc ndongc haaix hlo, ndongc haaix camv, weic zuqc naaiv norm wuon-baengc daaih taux daaih hoic jienv mbuo orqc. Yie mbuo Faa^lang^setc deic-bung yaac maaih camv nyei, mv deix ih hnoi jiex jangx camv jienv faaux. Mbuo za'gengh horpc zuqc gamh nziex mv fai? Mbuo haiz hnangv nor, haiz mienh hnoi-hnoi gorngv haeqv jienv mbuo, gorngv haeqv gauh mbuo yaac la'gorngv mbuo Tin-Hungh yaac leih mbuo mi'aqv mv fai? Mienh muoz hnangv nor hnamv, meih mbuo mborqv duqv waac daaih bun lai jiem fin-saeng mbuo orqc. Mangc gaax mienh muoz hnangv nor, mienh muoz, maiv maaih haaix nyungc naaiv lungh ndiev haih nqaeqv duqv mbuo. Maiv maaih haaix nyungc yiem naaiv lungh ndiev gorngv haih zoux bun Tin-Hungh leih nqoi mbuo orqc. Mbuo Tin-Hungh ninh mv leih mbuo mv jiex. Haaix nyungc cuotv yiem mbuo nyei seix zaangc yaac Tin-Hungh mv haih leih mbuo. Naaiv yiemc Ging-Sou oc, Ziouv Yesu fungx ninh nyei 70 laanh haengh douh cuotv mingh zunh doz. Ninh mbuo cuotv mingh zunh doz ziangh hoc, Ziouv Yesu mv caux ninh mbuo yiem aqv, ninh mbuo ganh mingh mi'aqv. Ninh mbuo ganh cuotv jauv mingh zunh doz. Yaac Ziouv Yesu yaac bungx hnyouv ninh mbuo. Ziouv Yesu bungx hnyouv ninh mbuo, Ziouv Yesu ziouc daaih heuc ninh mbuo cuotv mingh zunh doz. Ninh mbuo mingh, Ziouv Yesu mv caux ninh mbuo yiem. Mv baac weic zuqc Ziouv Yesu fungx ninh mbuo mingh, Ziouv Yesu heuc ninh mbuo mingh, Ziouv Yesu hiuv duqv gorngv ninh mbuo mingh taux haaix, ninh mbuo zoux haaix nyungc. Yie ei yie nyei sienx fim nor, caux yie bieqc hnyouv yiem Ging-Sou nor, maiv gorngv gorngv mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen oc, buangh haaix nyungc yaac baac, maaih mbuo nyei maengc se bingx maiv mbueiz yiem Tin-Hungh gu'nyuoz. Mbuo buangh haaix nyungc yaac bingx mv mbueiz. Mv jiex gorngv mbuo maaih hnyouv sienx dingc ninh mv fai mbuo mv maaih hnyouv sienx dingc ninh, mbuo maaih hnyouv gan longx ninh mv fai mv maaih hnyouv gan longx ninh, mbuo yaac bingx mv mbueiz. Nyungc-nyungc cuotv daaih yiem naaiv baamh gen se Tin-Hungh hiuv nzengc. Yie yaac sienx dingc, yie hnamv daaih meih mbuo mienh muoz yaac sienx dingc gorngv mbuo maaih nduqc weic tin-dorngh Zaangc Diex hnangv. Zeiz nyei mv fai? Dongh zeix lungh, Ging-Sou gorngv zeix lungh zeix ndau wuov weic Tin-Hungh, tin-dorngh Zaangc Diex. Yie nyei hnyouv yie yaac sienx dingc gorngv ih hnoi mv gunv mbuo nyei Iu-Mienh ziex doic zaangc mienv taux ih zanc, mv baac ih zanc maaih mbuo nyei Iu-Mienh camv nyei sienx Yesu. Yie yaac sienx gorngv mbuo maaih nduqc weic Njoux Ziouv Yesu, Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn hnangv. Da'faam nyungc, yie nyei hnyouv yie sienx dingc gorngv mbuo, weic zuqc Tin-Hungh hnamv haic mbuo, Tin-Hungh mv oix guangc mbuo benx nduov guh hanh dorn mienh yiem haaix ndau oc. Ninh yaac bun ninh nyei cing-nzengc Singx Lingh daaih yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo yiem haaix norm guoqv yaac baac, mbuo maaih nduqc weic Singx Lingh daaih yienx jauv mbuo, gunv mbuo nyei hnyouv, dorh mbuo, hnoi-hnoi goux mbuo, weic maiv oix bun mbuo nyei sienx fim ndortv. Yaac naaiv se oc, zien nyei hnangv. Weic haaix diuc? Weic zuqc Ging-Sou, Tin-Hungh zoux naaiv deix yietc zungv gong yiem Yesu, longc Ziouv Yesu nyei mbuox, dengv Yesu oc nyei qaqv zoux naaiv deix yietc zungv gong bun Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv se weic zuqc Singx Lingh, Tin-Hungh oix bun mbuo hiuv mengh nyei, bieqc hnyouv mengh nyei gorngv mbuo yietc zungv benx yietc buonc mienh hnangv. Mbuo yietc zungv benx yietc buonc mienh, weic zuqc mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo benx Ziouv Yesu njoux daaih nyei mienh, mbuo benx yietc norm jiu-baang. Hnangv naaiv nor cingx daaih, yie ih hnoi mv jiex gorngv a'jang gorngv taux gorngv yie ganh nduqc laanh yiem naaiv hnangv oc. Mv baac yie nyei hnyouv yie hiuv duqv gorngv yie caux meih mbuo mienh muoz yietc zungv, mbuo benx yietc buonc mienh ih hnoi. Mbuo gapv zunv daaih weic zuqc mbuo cingx daaih lomh nzoih ceng Tin-Hungh. Hnangv naaiv se E^fe^so Sou oc, da'2 zaang 19 yiemc ninh gorngv taux naaiv gorngv, mbuo se maiv benx ganh fingx mienh aqv. Mbuo yietc zungv benx nduqc fingx mienh. Mbuo maiv benx camv biauv mienh aqv. Mbuo benx Tin-Hungh nyei nduqc biauv mienh hnangv. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh dor-ziec tin-dorngh Zaangc Diex weic bun meih mbuo caux yie maaih buonc benx Tin-Hungh nyei biauv zong mienh. Mbuo sienx Ziouv Yesu nyei mienh, meih mbuo hnangv nor hnamv, hnangv mbuo gorngv taux naaiv gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei biauv zong mienh, mienh muoz. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo oix zuqc hnangv nor gorngv. Yie gorngv mbuo sienx Yesu mienh se funx gorngv za'gengh maengc longx jiex yiem naaiv baamh gen nyei yietc zungv mienh zeiz nyei fai? Mbuo za'gengh maengc longx haic. Yie gorngv maengc longx joux waac, yie se gorngv nziex ninh nyei eix leiz faaux mv taux, se mingh mv taux dorngx, se mv ndo ndongc haaix. Mbuo duqv mbuo mienh waac aengx ganh maaih ganh joux fai gauh ndo jiex naaiv. mbuo baengh orn jiex nyei mienh, mbuo cuotv seix daaih, mbuo mv hnamv taux gorngv mbuo benx tin-dorngh Diex nyei dorn nyei sieqv. Mv baac Tin-Hungh bun mbuo maaih buonc. Tin-Hungh caangv mbuo hnangv a'jang, la'jiem fin-saeng gorngv nyei waac oc, Tin-Hungh caangv mbuo yiem hmuangx cuotv daaih, dorh mbuo bieqc taux Ziouv Yesu ninh nyei Dorn nyei tin-dorngh guoqv, njang-laangc nyei dorngx, baengh orn nyei dorngx. Haaix dauh ih ndorm meih sienx Yesu mienh, meih gorngv duqv nyei fai gorngv, Yie se cuotv seix daaih, yie jomc nyei, yie doh naanc nyei, yie zuqc zoux gong camv nyei, yie hnoi-hnoi zuqc lorz nyanc lorz hopv. Yie mienh muoz yaac mv hnamv yie weic zuqc yie sienx Yesu, mv baac yie mienh muoz ih ndorm yie gorngv mbuox meih gorngv, meih se benx Tin-Hungh nyei dorn, meih se maengc longx jiex nyei naaiv lungh ndiev oc. Meih gorngv duqv, norm ziangh hoc meih gorngv duqv yiem Tin-Hungh nza'hmien gorngv, Yie laengz zingh yie nyei tin-dorngh Zaangc Diex, dengv Yesu laengz zingh Tin-Hungh, yie nyei Njoux Ziouv Yesu laengz zingh tin-dorngh Zaangc Diex weic zuqc yie yiem naaiv baamh gen Tin-Hungh hnamv haic yie, yie se funx maengc longx jiex wuov dauh mienh. Yo^han Sou 17 zaang 15 yiemc. Ziouv Yesu nqa'haav laai wuov muonz ninh daux gaux nyei waac, ninh gorngv mbuox Tin-Hungh tov, tengx tin-dorngh Zaangc Diex tov. Ninh gorngv, Yie maiv tov Die dorh ninh mbuo cuotv baamh gen, mv baac yie tov Die beu jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo biaux ndutv hiuang orqv wuov dauh. Hiuang orqv wuov dauh a'jang Ging-Sou gorngv orqc. Hiuang orqv wuov dauh se Saadaan, dongh a'jang Ging-Sou gorngv, gorngv Ziouv Yesu ninh gorngv, Yie buatc Saadaan ndortv mi'aqv, yiem lungh ndortv njiec hnangv mba'lingc wuov nor. Weic zuqc naaiv dauh se ninh ndortv njiec daaih, ninh maaih qaqv hoic mbuo yiem naaiv baamh gen. Ziouv Yesu daux gaux gorngv heuc beu jienv mbuo. Hnangv nor cingx daaih, mv norm baengc, wuon-baengc cuotv daaih buangv gormx lungh ndiev, haaix dauh yaac zuqc orqc. Mbuo mienh muoz yaac zuqc camv. Yiem naaiv Faa^lang^setc deic-bung, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo nyei Iu-Mienh yaac zuqc, Janx-Yangh-Yinh yaac zuqc camv. Mv baac ninh hoic dongh mv sienx nyei mienh. Mv dauh Saadaan ninh hoic dongh mv sienx nyei mienh, mbuo sienx nyei mienh mbuo yaac buangh zuqc nyei. Mv baac hnangv jangx mbuo gorngv nor, Ziouv Yesu daux gaux tov Tin-Hungh beu jienv mbuo. Mienh muoz aah, mv duqv gamh nziex, jiex ndaangc mbuo zuqc kaux Tin-Hungh gauh camv jiex. Mv jiex gorngv wuon-baengc fai nyungc-nyungc orqc, weic zuqc Ziouv Yesu daux gaux nyei waac za'gengh nernh haic. Tin-Hungh ninh mv guangc Ziouv Yesu daux gaux nyei waac, ninh oix beu jienv mbuo, dorh mbuo. Hnangv naaic, mv jiex gorngv meih mbuo oix buangh haaix nyungc sic, ndongc haaix hlo, ndongc haaix henv, zeqc naanc ndongc haaix hlo ndongc haaix henv, mv fai mbuo oix buangh haaix nyungc njien-youh, ndongc haaix njien-youh yaac mv gunv. Weic zuqc Tin-Hungh ninh maiv zeiz mangc mbuo ga'nyiec mangc beih, Tin-Hungh mangc mbuo nyei hnyouv nyei nzengc nyei daaih gan longx ninh, bun ninh, bun mbuo taux ziangh hoc mbuo mingh, mbuo jiex seix mbuo haih duqv buangh ninh. Yie hnamv daaih mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo piatv mv ndutv nyungc-nyungc seix hnyouv nyei sic. Mv baac Tin-Hungh ninh oix beu jienv mbuo orqc. Hnangv nor cingx daaih, mienh muoz, mv jiex mbuo nyei sei buangh zeqc naanc, mbuo nyei sei, mbuo naaiv norm seix zaangc, mbuo nyei sin buangh njien-youh a'hneiv caux mbuo hmuangv doic caux mienh muoz mv fai mbuo a'hneiv yaac mbuo mv haih lorqc kuqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh se mv guangc mbuo. Yie oix gorngv taux deix gorngv hnangv haaix nor, Ziouv Yesu fungx ninh naaiv deix cietv doz liuz, mbuo doqc Ging-Sou nzuonx daaih, ninh mbuo nzuonx daaih ninh mbuo haaix nor gorngv? Mienh muoz, ninh mbuo nzuonx daaih yie buatc naaiv deix haengh douh gengh a'hneiv jiex ndaangc mi'aqv. Hnangv yie, yie hnamv daaih naaiv nziex yiem nyei hnyouv naaiv yie gorngv, yie gengh se mbuoqc horngh haic aqv. Yie gorngv nyei waac dengv Yesu nyei mbuox gorngv nyei waac, mienv yaac muangx, haiz mienv, mienv yaac muangx. Meih mbuo duqv nyei fai? mv fai mbuo gamh nziex haic mienv, mingh buangh mienv oc, mingh taux maaih mienv nyei dorngx, mbuo longc dengv Ziouv Yesu nyei mbuox hatc mienv, mienv yaac muangx. Naaiv deix haih douh yie hnamv daaih mbuo gengh a'hneiv jiex ndaangc mi'aqv. Mbuo yaac funx gorngv, mbuo za'gengh nernh haic oc, maaih deix mbuo za'gengh nernh haic. Yie ganh yie duqv jiex mingh taux haaix norm dorngx buatc Tin-Hungh ceix fuqv. Mbuo caux jienv mienh muoz juangc jienv gong zoux liuz buatc Tin-Hungh ceix fuqv. Tin-Hungh za'gengh ceix ninh dongh fuqv bun. Mbuo maaih qangx mbuo wuom-mueic cuotv. Mbuo ba'laqc a'hneiv haic, mbuo biuv faaux biuv njiec zeiz nyei mv fai orqc? Yie hnamv daaih mv deix 70 laanh za'gorx hnangv nor. Hnangv nor cingx daaih ninh mbuo nyienz jienv nzuonx taux biauv daaih nor zuqc mbuox Yesu gorngv, Ziouv aac, gengh se mbuoqc horngh jiex ndaangc mi'aqv, gengh a'hneiv jiex ndaangc mi'aqv. Mienv yaac muangx yie, muangx yie mbuo gorngv nyei waac, mv baac Yesu gorngv joux waac longc jienv haic. Yesu gorngv, Yie buatc Saadaan yiem ndaamv-lungh, zeiz nyei fai? Ninh gorngv ndaamv-lungh ndortv, hnangv mba'lingc nor ndortv mi'aqv. Naaiv se beiv taux haaix nyungc? Beiv taux gorngv, mienh muoz aah, Saadaan suei mi'aqv. Saadaan mborqv jaax, caux Tin-Hungh mborqv jaax, Saadaan suei mi'aqv. Hnangv nor cingx daaih, ninh ndortv daaih, ninh njiec daaih mv baac ninh mv guangc buoz-zaux hnangv mbuo mienh waac gorngv orqc. Zeiz nyei fai? Ninh mv guangc buoz-zaux, ninh suei mi'aqv. Mv baac ninh mv guangc buoz-zaux. Ninh hnoi-hnoi corc guinh mingh guinh daaih, huing mingh huing daaih, ziouc se aengx lorz ziex nyungc daaih hoic mbuo. Yiem naaiv baamh gen, mbuo oix zuqc bieqc hnyouv taux naaiv gorngv, mv jiex Saadaan suei mi'aqv, ndortv mi'aqv, mv baac ninh corc aengx yiem naaiv baamh gen ninh aengx lorz ziex nyungc daaih hoic mbuo. Hnangv nor cingx daaih, mbuo cingx daaih corc maaih wuon-baengc weic zuqc naaiv ninh nyei gong. Jiez gorn nyei gong orqc, maaih wuon-baengc naaiv nyei gong. Hnangv nor cingx daaih, mbuo sienx Yesu mienh yaac maaih deix corc se yiem caux mienh muoz juangc laangz yiem sipv mienv nyei dorngx. Mienv corc zoux gong yiem naaiv norm dorngx, zoux bun mbuo sienx Yesu mienh gamh nziex, zoux bun mbuo sienx Yesu mienh mv maaih qaqv, zoux bun mbuo sienx Yesu mienh oix zuqc gorngv waac-sapv, maiv doic gorngv mbui ndongc haaix. Zoux bun ziex nyungc daaih hoic jienv mbuo. Naaiv se ih zanc Saadaan zoux nyei gong. Mv baac Ging-Sou aengx gorngv, zoux bun mbuo gamh nziex hnangv, mv baac ninh mv maaih qaqv. Weic zuqc lingc se yiem Ziouv Yesu daaih, qaqv se yiem Yesu daaih. Weic zuqc hnangv naaiv se daaih, Saadaan mv maaih qaqv aqv. Mv jiex gorngv meih mbuo yiem Yietc Naam deic, yiem Laauh deic, yiem Janx-Taiv deic, hnangv yie yiem Faa^lang^se deic-bung orqc. Mv jiex gorngv mienh muoz mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, Tin-Hungh za'gengh zoux gong nyei yiem mbuo mbu'ndongx. Mbuo haih hingh jiex Saadaan, se weic zuqc Saadaan ninh mv oix bun mbuo duqv hingh jiex orqc. Hnangv nor ninh se oix guon jienv mbuo nyei nzuih, mv bun mbuo gorngv waac mbui. Ninh oix zoux haeqv mbuo, mv bun mbuo maaih qaqv. Mv baac weic zuqc qaqv se yiem Tin-Hungh daaih, mbuo zuqc kaux longx Tin-Hungh. Yie hnamv daaih naaiv norm wuon-baengc daaih taux daaih maaih mienh gamh nziex nyei buangh liuz norm wuon-baengc hnangv haaix nor, oix zuqc daic. Gamh nziex haic daic, gamh nziex haic kouv. Maaih deix yaac buangh mv zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Buangh duqv zuqc wuov deix, mbuo se tov Tin-Hungh goux jienv. Mienh muoz aah, maaih yietc nyungc Ih hnamv daaih mbuo maaih njien-youh mv fai buangh baengc, maaih yietc nyungc gauh longc jienv jiex se mbuo oix zuqc benx duqv njoux nyei mienh. Longc jienv jiex se mv zeiz gorngv mbuo haih zunc mienv, mbuo haih hatc duqv mienv. Longc jienv jiex mv zeiz gorngv mbuo haih zoux mbuoqc horngh haic, dengv Yesu nyei jauv zoux duqv mbuoqc horngh haic nyei sic. Tin-Hungh bun mbuo zoux longx haic weic zuqc Tin-Hungh korv-lienh mbuo, hnamv haic mbuo Iu-Mienh, bun mbuo Iu-Mienh duqv njoux biaux duqv ndutv mienv nyei jauv orqc. Naaiv deix Tin-Hungh bun mbuo zoux duqv yiem jiu-baang, maaih lingc zoux duqv, laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac gorn-baengx se Tin-Hungh gorngv, oix zuqc a'hneiv meih mbuo nyei mbuox duqv fiev jienv yiem tin-dorngh. Naaiv longc jienv jiex. Mv gunv mbuo maaih maengc mv fai mbuo nyei seix jiex orqc, hnangv ndo wuov E^fe^so, ndo wuov mv zeiz, Lomaa Sou orqc, Lomaa Sou ninh gorngv taux gorngv, yie fiev jienv naaiv nyei, yie lorz mangc gaax yie norm dorngx orqc. Lomaa Sou jiex jangx zuqc ganh da'hmz zaang, mv bei ninh gorngv taux, Lomaa Sou 14 zaang da'betv yiemc ninh gorngv taux gorngv, mbuo maaih maengc se weic Ziouv Yesu. Mbuo leih naaiv norm maengc mingh yaac weic Ziouv Yesu orqc. Hnangv nor se daaih yiem naaiv baamh gen se hnangv mbuo kungx gamh nziex hnangv. Hnangv mbuo njien-youh mbuo yaac la'kuqv Tin-Hungh. Mbuo gamh nziex zoux bun mbuo sin zinx jienv yaac la'kuqv Tin-Hungh. Naaiv se mbuo mv zeiz maaih maengc yiem naaiv baamh gen weic Ziouv Yesu aqv. Mbuo maaih maengc weic mbuo ganh, weic zuqc mbuo nza'heix haic mbuo biaux maiv ndutv. Hnangv mbuo yiem naaiv se buangh haaix nyungc aac, yie oix tov meih mbuo mienh muoz ih hnoi gorngv, mbuo maaih maengc yiem naaiv baamh gen yaac weic Ziouv Yesu. Mbuo leih naaiv norm maengc mingh, mbuo yaac leih naaiv norm maengc weic Ziouv Yesu. Naaiv se hnangv naaiv nor cingx daaih za'gengh funx gorngv sienx fim nyei gorn-baengx yiem naaiv gu'nyuoz orqc. Yiem Ko^lo^si Sou yaac da'faam zaang da'faam yiemc yaac gorngv taux gorngv mbuo nyei maengc se bingx jienv orqc. Mbuo nyei maengc se bingx jienv yiem Ziouv Yesu gu'nyuoz, bingx jienv yiem Tin-Hungh. Ziouv Yesu hnangv deix gorngv, mbuo nyei maengc bieqc mingh se capv jienv aqv. Yiem Ziouv Yesu bingx jienv. Ziouv Yesu zorqv mbuo bieqc ninh gu'nyuoz mingh. Mbuo nyei maengc bingx jienv yiem Ziouv Yesu. Yie ih ndorm yie oix naaic gaax meih mbuo mienh muoz, weic zuqc haaix nyungc zoux bun mbuo a'hneiv, haaix nyungc zoux bun mbuo gamh nziex? Saadaan fai? Ziouv Yesu gorngv Saadaan ndortv mi'aqv. Ninh maiv qaqv. Haaix nyungc zoux bun mbuo a'hneiv? Weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic mv fai? Naaiv se zoux bun mbuo gauh a'hneiv jiex mv fai? Mbuo zuqc mv duqv mangc peux oc, mv duqv mangc dorngc, mv duqv bieqc hnyouv dorngc. Gauh longc jienv jiex se meih nyei mbuox duqv fiev jienv yiem tin-dorngh, fiev jienv yiem ziangh maengc daan. Yie nyei mbuox duqv fiev yiem jienv. Naaiv se mbuo ganh oix zuqc zaah mangc gaax. Hnangv haaix nor, yietc laanh mienh oix zuqc dorh daaih zaah mangc. Hnangv meih hiuv duqv ih ndorm meih muangx liuz mienh muoz haiz gorngv, O, yie se mv gaengh hiuv duqv zien gorngv nyei mbuox fiev jienv yiem ziangh maengc daan, yiem guaax tin-dorngh nyei fai, tin-dorngh nyei wuov buonv sou mv fai, yiem Yesu wuov buonv sou mv fai. Mienh muoz, hnangv nor naaic yie tov meih gaanv mingh gueic jienv daux gaux mbuox Ziouv Yesu gorngv, Yie za'gengh nzuonx daaih lorz meih. Yie oix buangv nzengc hnyouv kaux meih. Oix weic zuqc yie oix maaih naaiv norm caux yie norm naaiv siang-ziangh maengc yietc liuz caux meih yiem nyei maengc oc. Mienh muoz, naaiv se yie hnamv daaih kuv fienx. Kuv fienx yiem naaiv norm wuonh baengc, COVID baengc gu'nyuoz oc. COVID-19 naaiv norm baengc gu'nyuoz, naaiv se kuv fienx bun meih mbuo gorngv, bun mbuo yietc zungv zuangx sienx Yesu mienh yiem haaix norm guoqv yaac baac, gorngv, Yie ziangh yiem naaiv baamh gen, yie yaac ziangh weic Ziouv Yesu. Yie, Tin-Hungh, bun yie mingh leih naaiv norm baamh gen mingh, yie yaac oix mingh weic Ziouv Yesu. Yie laengz zingh Tin-Hungh oc. Tov meih mbuo zipv jienv naaiv kuv fienx dorh mingh ih hnoi njien-youh a'hneiv nyei yiem ceng Tin-Hungh, weic zuqc Ziouv Yesu hingh mi'aqv. Ziouv Yesu hingh jiex, yaac Saadaan yaac suei mi'aqv oc, mienh muoz. Baengh orn nyei, tov Ziouv Yesu ceix zien baengh orn bun meih mbuo. Laengz zingh camv. Ga'naaiv hnangv. Nor mbuo laengz zingh oc, laengz zingh baac bungx fin-saeng orqc, duqv dorh Ging-Sou nyei waac daaih orn mbuo nyei hnyouv daaih njaaux mbuo. Mienh muoz aac, yiem naaiv baamh gen hnangv fin-saeng dorh Ging-Sou nyei waac daaih mbuox nor orqc, bun wuov deix sai-gorx mbuo orqc, ninh mbuo cuotv mingh duqv buangh ziex nyungc nyei mbuoqc horngh nyei jauv, ninh mbuo haiz a'hneiv, a'hneiv haic. Mv baac dongh mbuo horpc zuqc gauh a'hneiv jiex se dongh mbuo duqv njoux yiem Ziouv Yesu Giduc nyei njoux en gu'nyuoz, dongh mbuo maaih mbuox fiev jienv yiem tin-dorngh nyei ziangh maengc daan. Naaiv se gauh maaih jaax-zinh jiex bun mbuo. Mv gunv mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo maaih nyei nyungc-nyungc fai, maaih zinh maaih nyaanh, maaih mengh dauh mengh hoc, maaih cong-mengh fai, mv baac mbuo mv dungx ba'laqc a'hneiv jiex ndaangc weic naaiv deix jauv. Mv baac dongh mbuo horpc zuqc zeiz nyei lorqc, mv deix dongh mbuo duqv zipv nyei fuqv mbuo laengz zingh Tin-Hungh orqc. Mv baac dongh mbuo horpc zuqc gauh a'hneiv se mbuo duqv sienx kaux Ziouv Tin-Hungh. Longx jiex nyei fuqv se dongh haaix nyungc? Longx jiex nyei fuqv se dongh mbuo duqv sienx kaux Ziouv Yesu orqc. Naaiv se laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh haic baac bungx saeng orqc, duqv dorh Ging-Sou nyei waac daaih orn mbuo hnyouv, daaih njaaux mbuo. Mienh muoz aac, hnangv nor buatc liuz za'gengh zien nyei fai? Duqv muangx liuz haiz za'gengh zien nyei fai? Orqc, naaiv maaih ziex dauh mienh muoz yaac duqv fiev daaih gorngv, O, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh orqc, maaih Ziouv Yesu caux mbuo yiem gengh a'hneiv njien-youh haic. Orqc, naaiv dauh Gauv Lai orqc, Gauv Lai Sai Li, ninh hnangv nor fiev daaih, maaih Ziouv Tin-Hungh caux mbuo yiem gengh longx haic, a'hneiv haic, njien-youh haic. Zien nyei fai mienh muoz orqc? Mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh caux mbuo yiem gengh a'hneiv haic orqc, njien-youh haic. Liuz maaih ziex dauh yaac duqv fiev daaih laengz zingh Tin-Hungh orqc, yiem naaiv orqc, laengz zingh Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh. Ninh gorngv, Laengz zingh Ziouv Giduc dorh jienv mbuo orqc. Liuz aengx naaiv dauh gorngv, mbuo buangh jauv-caax, taux jauv-caax ziangh hoc Tin-Hungh oix mbuox jauv mbuo, gorngv mbuo mingh haaix bung. Laengz zingh mienh muoz oc. Dongh dauh dauh mienh muoz gorx-youz dorh muoz duqv bieqc naaiv daaih caux jienv juangc jienv buoqc zaangc yaac ceng taaih Ziouv Tin-Hungh orqc. Maaih dauh, maaih deix mienh muoz yaac laengz zingh Tin-Hungh orqc, weic duqv cepv ziangx mbiauh nyei orqc, duqv lorz gong-mienh mv baac laengz zingh Tin-Hungh mbenc ziangx gong-mienh daaih bun duqv zoux ziangx liangx-ndeic. Hnangv naaic nor laengz zingh oc mienh muoz. Mienh muoz yiem naaiv norm ziangh hoc orqc, wuov jangx taux yietc diuh nzung yie mv duqv mbenc daaih an jienv naaiv PowerPoint mv baac oix hnamv daaih mbuo haih nor mbuo yaac caux jienv baaux orqc. Yiem 248 nzung orqc, 248 nzung ndaauv oc, 248 nyei nzung ndaauv. Yie oix gan Yesu mingh gauh longx orqc. Mbuo gan Yesu mingh gauh longx, Yesu dorh jienv nyei jauv mingh orqc. Hnangv naaic nor, 248 nzung ndaauv oc. Yie oix gan Ziouv Yesu mingh gauh longx, maiv gunv dorh yie mingh haaix yaac mingh. Baamh gen maaih njien-youh se dangh baav hnangv. Yie gauh qiemx zuqc yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh ceix mbuo weic taaih ninh ganh hnangv. Ninh hnamv baamh mienh a'hneiv haic mbuo orqc. Gan Ziouv Yesu ninh oix orn yie hnyouv weic zuqc ninh zoux bun yie buangv eix orqc. Yie oix gan Ziouv Yesu mingh gauh longx, maiv gunv dorh yie mingh haaix yaac mingh. Baamh gen maaih njien-youh se dangh baav hnangv. Yie gauh qiemx zuqc yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh ceix mbuo weic taaih ninh ganh hnangv. Ninh hnamv baamh mienh a'hneiv haic mbuo. Gan Ziouv Yesu ninh orn yie nyei hnyouv weic zuqc ninh zoux bun yie buangv eix. yiem yie yangh nyei jauv, maiv gunv buangh zuqc kouv naanc you caux, yie maiv gamh nziex weic Ziouv caux yie yiem, dorh yie yietc yietc mingh taux dorngx mingh. Ziouv, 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 mienh weic yie mbuo laengz zingh bun jangx liuz cuotv nzauh zuiz. A'hneiv weic yie duqv caux Ziouv Ziouv ndongc haaix, tov Ziouv yaac caux yie yiem. Yie buangv hnyouv oix gan Ziouv, Ziouv Yesu, buangh zuqc kouv naanc yaac maiv gamh nziex. Buangh kouv hnyouv mun ndongc haaix yaac laengz zingh, weic zuqc maaih fingx mienv daaih orn hnyouv. Maiv gunv ndongc haaix im yaac laengz hopv nyei, weic zuqc nqa'haav baengh orn buangh nzengc. Yie bun maiv gunv zuqc goux fai zuqc daic, maaih dorn duqv taux tin-dorngh njien-youh. Yie buangv hnyouv oix gan Njoux Ziouv Yesu, buangh zuqc kouv naanc yaac maiv gamh nziex, buangh kouv hnyouv mun ndongc haaix yaac laengz diev, weic zuqc maaih fin-mienh daaih orn hnyouv. Maiv gunv ndongc haaix im yaac laengz hopv nyei, weic zuqc nqa'haav baengh orn buangv nzengc. Diev mun maiv gunv zuqc kouv fai zuqc daic, maaih hnoi duqv taux tin-dorngh njien-youh. Aamen nyei fai, mienh muoz? Maaih hnoi mbuo duqv taux wuov tin-dorngh njien-youh orn-lorqc haic. Hnangv naaiv nor laengz zingh oc. Mienh muoz, laengz zingh ih ndorm oc, mbuo duqv juangc jienv yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih buangh doic, juangc jienv buoqc zaangc yaac ceng taaih Ziouv Tin-Hungh oc. Laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoc mbuo yietc zungv dongh duqv bieqc daaih caux jienv buoqc zaangc yaac ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Dengh jienv nyei yaac laengz zingh oc, baac fungx zaeng jiez sin nziouv nyei daaih oc, taan Ging-Sou nyei waac daaih orn mbuo hnyouv. Hnangv naaiv Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv fin-saeng oc, yaac hnangv fin-saeng gorngv nyei, njaaux nyei taan nyei Ging-Sou nor bun mbuo butv bungx dingc hnyouv oc. Bun mbuo kaux njoux en maaih sienx fim yiem Tin-Hungh oc. Mbuo gamh nziex nyei fai? Gamh nziex nyei mv baac dongh gamh nziex ziangh hoc mbuo mv dungx la'kuqv Tin-Hungh, kaux wuonv Ziouv Tin-Hungh, nitv fatv Ziouv Tin-Hungh oc, weic zuqc Tin-Hungh haih tengx duqv mbuo nyei. Hnangv Baulo fin-saeng gorngv, Yie ziangh se ziangh weic Yesu Giduc oc, daic mingh corc duqv gauh longx fai daic mingh corc duqv leih, weic zuqc ninh duqv mingh caux tin-dorngh, mingh caux Tin-Hungh nyei wuov tin-dorngh njien-youh orn-lorqc nyei dorngx oc. Hnangv naaiv nor, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc. Hnangv nor aengx jiu tong diqv dien fienx dangv, jiu tong diqv dien fienx liuz dangv aengx bun ziangh hoc kaeqv jiu tong daaih oc. Mienh muoz, ih muonz mbuo zuqc se aengx maaih nyei oc. Ih muonz aengx maaih oc, hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv njaaux taux hoc dauh se gorngv taux mbuo hnangv nor dorh fu'jueiv liuz ih hnyangx ih muonz aengx njaaux taux fu'jueiv nyei hnyangx-jeiv nyei gaax, yietc doqc yietc doqc nyei fu'jueiv hnyangx-jeiv ninh mbuo yaac maaih deix haaix nyungc fiem-fingx oc. Hnangv naaiv ih muonz mbuo yietc norm aengx nzuonx daaih buangh doic oc. Hnangv naaiv nor oc, laengz zingh mbuo ih hnoi duqv daaih juangc jienv buoqc zaangc ceng taaih Ziouv Tin-Hungh nor, ga'kaeqv jiu naaiv norm ziangh hoc nzuonx bun ga'kaeqv oc. Yie tov jiu i joux waac oc. Naaiv yie tov meih mbuo mienh muoz tengx yie mbuo daux gaux jienv. Yie jangx taux Janx-Taiv deic-bung lai-jaaix kuv haic, oix nzuonx siemv aqv. Naaiv, zuov jienv sou mv duqv, haiz a'hnoi haiz ndau wuov tengx yie mbuo zoux sou yiem Sien Lorh wuov, wuov laanh Janx-Taiv ninh gorngv mbuox yie gorngv zien-zien ninh mbuo fungx sou bieqc ndau ninh mbuo สถานทูต daaih. Mv baac a'hnoi, nyeic hnoi yie tov mingh ninh mbuo gorngv longx gaengh duqv zipv nor, yie zuov jienv sou aengx zoux siang-visa oc, nzuonx Janx-Taiv deic-bung caux meih mbuo aengx juangc jienv zoux gong nor. Mv baac yie tov meih mbuo jiu deix waac, tov meih mbuo mienh muoz tengx daux gaux jienv tov Tin-Hungh koi jauv bun yie mbuo aengx maaih jangx nzuonx Janx-Taiv deic-bung daaih aengx caux jienv meih mbuo juangc jienv zoux Tin-Hungh nyei gong orqc, zunh Tin-Hungh kuv fienx. Yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx nor, tov yie tov jiu deix naaiv deix daux gaux nyei waac oc, bun yie mbuo i hmuangv hnamv gorngv hnangv gengh yie mbuo hnamv gorngv ih hnyangx oix nzuonx, mv baac bieqc Janx 11 hlaax duqv nzuonx nor, yie mbuo oix bieqc Janx 11 hlaax nzuonx nor. Mv baac zoux ziangx sou maaiz nduov yie mbuo nyei, yie mbuo nzangc-ndaix nyei sou se gorngv 18, Janx nyei 11 hlaax wuov 18 wuov hnoi oix nzuonx nor, mv baac gengh duqv nzuonx mv hiuv duqv. Hnangv nor ziouc tov meih mbuo mienh muoz caux jienv tengx jienv daux gaux weic naaiv. Naaiv jangx taux caux meih mbuo yiem i hnyangx liuz haiz jangx taux meih mbuo camv haic, mv baac se mbuo daaih taux nzuonx daaih za'naaic, daaih taux za'naaic mv haih duqv mingh haaix ndau aqv, yiem jienv naaiv Faa^lang^setc deic-bung hnangv. Laengz zingh oc. Tov jiu jienv naaiv daux gaux nyei waac bun meih mbuo tengx jienv nyiex. Oc, nor laengz zingh fin-saeng dongh mbuox taux oc, daaih yie mbuo tengx jienv daux gaux weic. Yie buatc ziex dauh yiem nduov waac Mungv Naan jiu-baang, maaih ziex norm jiu-baang jangx taux fin-saeng haic oc. Ninh mbuo gorngv, jangx taux fin-saeng haic, fin-saeng mingh mangc ninh mbuo, caux ninh mbuo nziaauc zunh kuv fienx bun ninh mbuo muangx, dorh ninh mbuo sienx Ziouv la'haaix, dorh ninh mbuo daux gaux la'haaix nor, ninh mbuo corc jangx nyei. Maaih dauh dorc naaiv heuc Meix Zou nor, mv bei yie jangx mv zitv zien-zien ninh nyei mbuox heuc Meix Zou. Ninh gorngv, o, fin-saeng mbuo dorh mingh dorh ninh mbuo daaih sienx Tin-Hungh nor. Ninh gorngv mbuox yie nyei, se laengz zingh. Nor se gorngv haiz gorngv fin-saeng nzuonx naaiv nor, zanc naaiv maaiz ziangx nduov waac cingx daaih sou mi'aqv. Aav lamh nzuonx naaiv ninh mbuo za'gengh daux gaux lorqc. Hnangv daaih ninh mbuo za'gengh daux gaux weic fin-saeng camv. Hnamv daaih Tin-Hungh dorh jienv haih duqv nzuonx siepv oc. Hnamv daaih yie mbuo hnamv daaih nziex haih duqv fienx yiem สถานทูต, Janx-Taiv สถานทูต nyei naaiv Faa^lang^setc naaiv orqc. Hnamv oix duqv fienx nziex norm hlaax nyieqc oix duqv fienx, mv bei hiuv duqv gorngv gengh duqv sou nzoih nor, haaix nyungc daaih tov duqv visa orqc. Se tov Tin-Hungh dorh jienv fin-saeng mbuo hnangv doic. Hnangv naaiv laengz zingh oc, laengz zingh laav laav, laengz zingh meih dorh leiz-baaix. Yie dengv deix yietc zungv yiem naaiv dienx taaih mienh deix ninh mbuo muangx naaiv nor, laengz zingh meih dorh jienv meih hnangv doic njorqc njorqc ih naaic zoux leiz-baaix buatc, buatc liuz nor haiz gengh longx hnyouv haic oc. Dorh jienv meih nyei dorn, dorh jienv meih nyei sieqv, caux meih nyei m'sieqv dorn oc, daaih fu-sux Ziouv, mbenc nzung, dorh baaux nzung, patv dangh baaih yaac patv ndau wuov, maaih i nyungc oc, sieqv yaac buatc haih nyei oc, mborqv dangh baaih la'haaix oc. Dorh yie mbuo yietc zungv zoux leiz-baaix se tov Tin-Hungh ceix fuqv meih oc, laaih ceix fuqv meih nyei hnangv doic, fu-sux Ziouv yiem mungv naanh deic-bung oc. A'hneiv haic oc, a'hneiv duqv fu-sux oc. Mv douc naaiv laaih mv duqv faaux mbong, yiem ndiev mungv nor se dorh jienv yie mbuo yietc zungv camv nyei, se laengz zingh, laengz zingh laaih camv. Yaac aengx lengc jeiv nyei laengz zingh mv deix yietc zungv mienh muoz yiem naaiv ih ndorm naaiv caux jienv fu-sux Ziouv zoux leiz-baaix yiem naaiv, maaih ziex dauh za'gengh mborqv nzaangc daaih orn hnyouv, maaih deix, maaih ziex dauh za'gengh mborqv nzaangc daaih ceng Tin-Hungh la'haaix oc. Yie hnamv daaih se gorngv maaih qangx bun mbuo bieqc daaih gorngv waac nor, mbuo maaih waac camv nyei lorqc. Maaih waac camv nyei za'gengh maaih hnyouv ceng Ziouv nyei nyungc. Laengz zingh Ziouv. Ndorm mv baac yie mbuo hmuangx nor haiz gorngv maaih dauh muoc nor, yiem mungv, yiem wuov Lambaang, yiem wuov Lambaang nor, ninh gorngv ninh oix daaih zoux deix zingh ginx nor, mv baac hnangv daaih mbenc mv hingh bei oc. Naaiv ninh mv duqv caux mbuo zoux, mv duqv daaih caux mbuo zoux leiz-baaix yiem naaiv zoux zingh ginx bun mbuo muangx. Yaac aengx juix deix mienh muoz mbuo se gorngv haaix dauh maaih haaix nyungc oix cuotv daaih zoux zingh ginx ceng Tin-Hungh fai dor-ziec Tin-Hungh lengc jeiv nyei, oix cuotv daaih gorngv fai ceng Tin-Hungh yiem naaiv dienx taaih naaiv, caux leiz-baaix hnoi naaiv yaac duqv nyei oc. Gunv binc mbuox yie mbuo, mbuox caux yie jiu tong yaac duqv, caux aav laai jiu tong yaac duqv. Liuz nor, gunv binc a'hneiv zipv meih mbuo daaih taux naaiv zoux leiz-baaix yaac ceng Ziouv, zoux Ziouv zingh ginx. Laengz zingh hnangv fin-saeng nyei zunh doz nor, za'gengh longx haic ih ndorm naaiv oc. Mv maaih haaix nyungc njien-youh a'hneiv jiex dongh mbuo maaih mbuox fiev jienv nyei wuov tin-dorngh. Mv gorngv mbuo hingh jiex mienv fai maaih hatc maaz, maaih zinh nyaanh hnangv jiex naaiv, yiem mv norm lungh ndiev mbuo henv jiex hlo jiex dauh, mv baac se gorngv mbuo mv maaih mbuox fiev jienv tin-dorngh nor, hnamv daaih maaih norm hnoi zungv daaih butv buangh nzauh, buangh nzauh gouv. Naaiv mbuo buatc, naaiv se buatc Yesu ganh gorngv, gorngv meih mbuo oix zuqc a'hneiv weic zuqc meih nyei mbuox fiev jienv nyei wuov tin-dorngh. Naaiv gengh laengz zingh Ziouv oc, mbuo nyei mbuox Ziouv Yesu fiev jienv waac, maaih norm hnoi Ziouv Yesu zungv heuc mbuo nzuonx, mbuo nzuonx taux waac nor, ninh doqc mbuo nyei mbuox naaiv gengh se haiz a'hneiv gauh lorqc, a'hneiv gauh. Hnangv gorngv ndau waac, maaih dauh baav muoc nor gorngv, fin-saeng haic, yie zungv mborqv nzaangc faaux naaiv nyei, meih mv doqc yietc dauh nyei mbuox naaiv, Yie haiz faix hnyouv hoc. Naaiv mv longc jienv lorqc, doqc meih mbuo mbuox yie naaiv phone naaiv mv longc jienv. Taux Tin-Hungh doqc mbuo mbuox yie wuov tin-dorngh wuov norm hnoi, se gorngv maiv mbuo mbuox yie wuov nor gengh nzauh dingc aqv, gengh nzauh dingc aqv, maiv lamh dorngx kaux aqv. Se mbuo maaih mbuo mbuox yiem jienv wuov tin-dorngh wuov hnoi Tin-Hungh heuc mbuo mbuox, O, Kaeqv Fuqv aac, a'hneiv zipv meih nzuonx oc. Naaiv gengh laengz zingh mv fuqv, laengz zingh gorx Ziouv mv fuqv. Naaiv meih mbuo mv longc nzauh gorngv yie mbuo mv doqc mbuo nyei mbuox yie naaiv phone cuotv yie naaiv dienx taaih mv doqc, qiex jiez haic, mv zungv faix hnyouv oc. Zien-zien nor mbuo nyei mbuox yie wuov tin-dorngh gauh longc jienv jiex, longc jienv jiex, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor, nqa'haav laai laaix maaih deix hnyouv fai mbuo oix daux gaux guon leiz-baaix. Laaix maiv hiuv saah? Maiv hiuv oc. Maiv hiuv nor mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec meih Ziouv, dongh meih Ziouv dorh jienv meih ganh nyei kuv gong-mienh ih hnoi daaih njaaux yie mbuo doqc meih Ging-Sou, porv mengh meih nyei waac daaih bun yie mbuo duqv muangx duqv haiz. Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih Ziouv camv haic. Yaac tov meih Ziouv ceix en ceix fuqv bun Baaux Fongc fin-saeng caux ninh sieqv dorn caux ninh nyei hmuangv doic yietc zungv duqv zipv meih Ziouv nyei fuqv, duqv zipv meih Ziouv nyei en. Yaac tov meih Ziouv yienc jienv ninh nyei jauv, dongh ninh mbuo i hmuangv za'gengh maaih hnyouv hnamv haic yie mbuo Janx-Taiv nyei mienh, lingc jeiv nyei yiem naaiv Taiv deic nyei mienh. Ninh mbuo za'gengh mv gorngv maaih jienv norm baengc mv baac ninh mbuo mv haih la'kuqv. Maaih camv nyungc jauv kouv nyei mv baac mv haih la'kuqv, za'gengh borngz jienv maaih hnyouv oix nzuonx daaih yiem naaiv Taiv deic daaih zunh meih nyei kuv fienx, dorh meih nyei jiu-baang, dorh ziex dauh meih nyei naamh nyouz yiem naaiv, haih hlo faaux yiem sienx fim, haih hlo faaux yiem wuov lingh wuonh nyei bung. Ziouv Tin-Hungh, yie buatc mv deix gong za'gengh longc jienv yaac za'gengh longx haic nyei gong. Tov meih Ziouv ceix en ceix fuqv bun ninh, yaac dorh jienv ninh nyei sou nyei jauv yietc zungv maaih buonc, hungh jaa maaih buonc mangc mv deix sou nyei mienh yietc zungv zungv bungx nqoi yaac a'hneiv nyei bun ninh mbuo, bung qangx ninh mbuo nzuonx daaih Taiv deic oc. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo tov juix mv deix sic bun meih tengx dorh. Yaac Ziouv aac, yie aengx daux gaux weic aav laai hmuangv doic, dongh ninh mbuo ganh maaih biauv mienh hmuangv doic hnamv meih Tin-Hungh, fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh. Tov meih Ziouv torngv jienv ninh mbuo, dorh longx ninh mbuo nyei hmuangv doic, ninh fu'jueiv dauh dauh hlo faaux yiem wuov meih nyei sienx fim, hlo faaux yiem wuov lingh wuonh, hlo faaux yiem wuov meih nyei jiu-baang, mv bun haaix dauh haih ndortv njiec fai yangh dorngc jauv. Ziouv Tin-Hungh, tov meih Ziouv tengx jienv ninh mbuo, baav jienv ninh mbuo, dorh jienv ninh mbuo, yaac bun cong-mengh ninh mbuo fu-sux meih Ziouv camv jienv faaux, dongh bun meih Ziouv duqv zipv njang-laangc. Yaac Ziouv aac, aengx tov daux gaux weic yie mbuo mienh muoz ziex dauh yiem naaiv, caux yie mbuo zuqc leiz-baaix ih hnoi naaiv, yie mv hiuv duqv gorngv haaix dauh maaih haaix nyungc kouv naanc fai maaih haaix nyungc mun fai maaih haaix nyungc baengc yiem ninh mbuo sin. Meih Ziouv hiuv nzengc. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv ganh tengx ninh mbuo, torngv jienv ninh mbuo, fai dorh jienv ninh mbuo oc. Ziouv Tin-Hungh aac, zorc ninh mbuo nyei baengc, tengx ninh mbuo, yaac dongh norm wuonh baengc nyei qangx. Yaac tov meih Ziouv Tin-Hungh torngv dorh jienv yie mbuo yietc zungv nyei zuqc leiz-baaix mienh, mv zeiz gorngv daaih naaiv hnangv, maaih ziex norm jiu-baang fih hnangv nyei. Tov meih Ziouv mv bun yie mbuo buangh zuqc mv deix wuonh baengc, bun yie mbuo haih jiex duqv mv deix kouv nyei sic fai aqc nyei sic naaiv. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo hiuv duqv gorngv meih Ziouv zungv hnamv haic yie mbuo, korv-lienh haic yie mbuo, dorh jienv yie mbuo hnoi jiex hnoi, yie mbuo dorh ziepc jienv Tin-Hungh. Hnangv naaiv se ih hnoi yie mbuo bun nzaanx zuqc leiz-baaix yiem naaiv. Tov meih Ziouv caux yie mbuo dauh dauh dongh yiem, yaac dorh jienv yie mbuo hnoi jiex hnoi oc. Yie mbuo dorh ziepc meih hnangv naaiv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Aamen. Hnangv naaiv se laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh laav, laengz zingh ziex dauh. Liuz nor hingv hmuangx mbuo aengx buangh doic. Laengz zingh camv oc, Tin-Hungh ceix fuqv. Yie ziouc aav dangh aengx mingh ndau caux mbuo nyei Iu-Mienh caux ndau Avignon jiu-baang Iu-Mienh zoux leiz-baaix. Aav dangh zoux leiz aengx ziouc mingh caux ndau zoux leiz-baaix. Hnangv nor oc, laengz zingh camv a'hneiv ganh maanc aengx buangh jiex, Tin-Hungh ceix qaqv bun meih mbuo. Nor se laengz zingh oc, laengz zingh ziex dauh, tov Tin-Hungh ceix fuqv. Hnangv nor se mbuo jiex nzengc mbuo naaiv oc.